Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yie oix naaiv meih, meih sienx kaux Ziouv Yesu fai? Meih nyei hnyouv nzaaux duqv cing-nzengc nyei fai? Oix zuqc kaux Ziouv Yesu cingx duqv siang ziangh maengc. Oix zuqc kaux ninh nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, nzaaux meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorngx nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Meih nyei lingh wuonh bun Ziouv Yesu nzaaux mi'aqv fai? Meih nyei hnyouv nzaaux duqv cing-nzengc nyei fai? Ih zanc meih bungx hnyouv Njoux Ziouv Yesu nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, nzaaux meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorngx nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Meih hnoi-hnoi caux Ziouv Yesu yangh jauv nyei fai? Ganh Yesu mingh tin-dorngh nyei weic fai? Meih gunv kaux Yesu butv nziaamv tengx meih teix zuiz. Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, nzaaux meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorngx nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Yesu zoih daaih ziangh hoc meih hnyouv cing-nzengc fai? Caux Yesu biaux duqv ndutv dongh hei sic. Meih nyei lingh wuonh nzengc ziangh mingh tin-dorngh nyei fai? Gunv kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, nzaaux meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorngx nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Oix zuqc buangh nzengc loz-hnoi meih yangh mienh nyei leiz, gunv kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Longc Ziouv Yesu hingh jiex daaih naaiv daaih nyei qaqv, gunv longc Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, nzaaux meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorngx nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Meih oix duqv biaux ndutv meih nyei zuiz nyei fai? Bungx hnyouv Ziouv nyei nziaamv, sienx nziaamv nyei qaqv. Meih oix hingh jiex waaic caux seix hnyouv nyei fai? Bungx hnyouv yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv. Maaih hatc maaz yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv, mbuoqc horngh haic, beiv fuqv haic. Maaih hatc maaz yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv, mbuoqc horngh haic, maiv jaax zaux nzengc zuiz. Meih oix biaux cuotv meih nyei aapv ei nyei fai? Bungx hnyouv Ziouv nyei nziaamv. hnyouv yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv. Maaih hatc maaz yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv, mbuo horngh haic, weic fuqv haic. Maaih hatc maaz yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv, mbuo horngh haic, maiv qaqv nzauh nzengc zuiz. Meih oix hnoi-hnoi baaux nzung ceng Ziouv nyei fai? Bungx hnyouv Ziouv nyei nziaamv, sienx nziaamv nyei qaqv. Oix hnoi-hnoi fu-sux Ziouv Yesu nyei fai? Bungx hnyouv yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv. Maaih hatc maaz yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv, mbuo horngh haic, weic fuqv haic. Maaih hatc maaz yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv, mbuo horngh haic, maiv qaqv nzauh nzengc zuiz. Maaih zingh buangh nzengc Yesu buov nziaamv, yiem Ziouv Yesu liouc nzuonx. Haaix dauh dorng zuiz sou jienv yiem zuiz, ninh maiv nyei zuiz mietc nzengc. Ninh maiv nyei zuiz mietc nzengc. Ninh maiv nyei zuiz mietc nzengc. Haaix dauh dorng zuiz sou jienv yiem zuiz, ninh maiv nyei zuiz mietc nzengc. Yiem ziepc nzaangc jaax wuov dauh janx-zaqc a'hneiv kaux Ziouv nyei qaqv. Yie gauh waaic jiex wuov dauh janx-zaqc, Yesu yaac haih nzauh nzengc. Yesu yaac haih nzauh nzengc. Yesu yaac haih nzauh nzengc. Yie gauh waaic jiex wuov dauh janx-zaqc, Yesu yaac haih nzauh nzengc. Jaaix nyei buov nziaamv siev cuotv zuiz-mienh, yietc liuz zungv maiv nzengc jaax. Yiem Ziouv siev cuotv yietc zungv nyei mienh, leih ndutv zuiz nyei hatc maaz. Leih ndutv zuiz nyei hatc maaz. Leih ndutv zuiz nyei hatc maaz. Yiem Ziouv siev cuotv yietc zungv nyei mienh, leih ndutv zuiz nyei hatc maaz. Yie sienx wuov zanc hiuv duqv buov nziaamv, yiem ziepc nzaangc jaax liouc daaih. Yie tov fongc horc ceng Ziouv Giduc, caux yie ndutv zuiz nyei win, caux yie ndutv zuiz nyei win, caux yie ndutv zuiz nyei win. Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv hnangv diuh nzung gorngv nor, weic Ziouv Yesu nyei nziaamv liouc cuotv daaih, bun yie mbuo yietc zungv zuiz-mienh haih duqv njoux, haih duqv yie mbuo zuiz guangc liuz. Laengz zingh Ziouv, weic Ziouv bun yie mbuo haih duqv zipv Ziouv nyei kuv fienx. Haaix dauh sienx kaux Ziouv, haaix dauh nyiemc Ziouv, haih duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Ziouv. Laengz zingh bun yie mbuo ih ndorm haih juangc jienv fu-sux Ziouv yiem mv deix zungv nzung. Laengz zingh Ziouv weic Ziouv nyei en hnangv, Ziouv biux mengh bun yie mbuo hnangv yie mbuo duqv jiex daaih nyei leiz-baaix nor, yie mbuo jangx taux Ziouv hnangv nor, Ziouv hnangv nor daic weic yie mbuo zuiz. Ziouv aengx buo hnoi paav nangh weic biux mengh Ziouv za'gengh hingh jiex zungv daic nyei qaqv, zuiz nyei qaqv. Laengz zingh Ziouv. Yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu, a'hneiv zorqv yietc zungv fungx nzengc, weic zuqc yie hnamv ninh, cingx kaux ninh, yie se yiem ninh nyei nza'hmien. Yie ganh tov fongc horc, yie ganh tov fongc horc, zorqv yietc zungv nyei fungx bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu, fungx yie nyei sin caux yie hnyouv, bun yie hnamv mienh hnangv Ziouv hnamv nor, yiem yie nyei hnyouv liouc cuotv daaih. Yie ganh tov fongc horc, yie ganh tov fongc horc, zorqv yietc zungv nyei fungx bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. The question Jesus asked, part 5, oc, Yesu naaic nyei waac da'hmz ginc, Do you know what I have done for you? Yie hnangv naaiv nor zoux bun meih oc, meih mengh baeqc nyei fai? Yo^han Sou oc, 13 zaang 12 yiemc mingh taux 15 yiemc. Naaiv se gorngv mbuo mangc, mbuo koi mingh taux nor, ndaangc mbuo doqc naaiv nor, yie gorngv dien taux ninh nyei context fai ninh eix leiz faaux faaux njiec njiec oc. Se gorngv mbuo liemh zeih yietv bieqc doqc mv deix i buo yiemc Ging-Sou nor, deix baav mbuo mv mengh baeqc taux ninh eix leiz fai oc. Mv baac doqc faaux faaux njiec njiec wuov buoqv horngh Ging-Sou naaic nyei context hnangv nor, ndaangc mbuo jangx jienv naaiv ndaangc siex maengc zipv wuov hnoi oc, Yesu caux jienv ninh nyei sai-gorx mbuo oc, zueiz jienv wuov oc, fai bueic jienv wuov nyanc hnaangx. Wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo mv zeiz zueiz hnangv mbuo nor zueiz oc, mv baac ninh mbuo bueic jienv nyanc hnaangx. Maaih leiz gorngv ninh mbuo maaih jieqv buoz bueic jienv wuov liuz ninh mbuo zaux naaic yiem jienv mienh nyei nza'hmien oc. Liuz wuov hnoi ninh mbuo yiem wuov nyanc hnaangx liuz Yesu ziouc yiem wuov dieh oc jiez sin daaih. Liuz ninh jaiv nqoi ninh, jaiv nqoi ninh wuov deix norm domh lui oc, liuz zorqv sic jauv daaih oc, liuz zorqv jienv wuom daaih oc, liuz tengx ninh sai-gorx mbuo nzaaux zaux. Mbuo buatc oc, ninh zoux nyei gong naaic benx aiv jiex nyei gong yiem wuov gitv lungh ndiev mienh zoux nyei. Naaic hnangv nor nyei, mv baac ninh zoux zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv hlang jiex wuov dauh oc, mv baac ninh zoux aiv jiex nyei bou nyei gong oc, bun mbuo mangc taux. Nzaaux zaux yiem wuov gitv lungh ndiev naaic hnangv yie gorngv oc, qiemx zuqc gorngv fungc aqv. Weic zuqc yiem wuov gitv lungh ndiev naaic weic zuqc haaix nyungc oc, ninh mbuo yangh nyei jauv naaic benx jauv-mbung oc. Liuz ninh mbuo daqc nyei heh naaic benx heh ndaetv fai gorngv daqc heh mba'ndaetv oc, liuz mv daqc matc oc. Liuz wuov zuqc hnoi yangh jienv jauv mingh ziangh hoc naaic zaux caaiv jienv ga'ndiev ndau, liuz nie-mbung naaic mbuo buatc oc, guoqv jienv zaux liuz nor zaux nzaqc hanc daaih nor benx nie guoqv jienv, mbuo buatc taux yiem mbuo deic-bung ndau mbuo gox mbaan mbuo hiuv duqv yie gorngv nyei oc. Liuz la'hopv gorn nyei, liuz bieqc taux biauv yiem wuov gitv lungh ndiev naaic se gorngv oc, ninh mbuo yiem wuov gitv lungh ndiev mienh naaic se gorngv kaeqv mienh taux biauv nor oc, kaeqv mienh bieqc taux mbuo biauv nor, mbuo haih zipv kaeqv mienh naaic dongh zoux aiv jiex nyei bou nyei mienh oc, tengx nzaaux zaux, tengx kaeqv mienh nzaaux zaux, maaih bunh wuom oc, nzaaux nzengc nie-mbung, nie-mbung dongh guoqv jienv meih zaux wuov nyungc. Weic zuqc aav dangh meih nyanc hnaangx nor, meih nyei zaux naaic, meih bueic jienv nyanc oc nor, meih zaux naaic yiem jienv mienh nyei nza'hmien. Mbuo hnamv gaax oc, se gorngv nzaaux zaux nor zueiz taux mienh nza'hmien hnangv nor nyei. Liuz heh cunx mbuo buatc taux mv hnangv ih zanc ih gitv lungh ndiev mbuo daqc jienv oc, liuz nor mbuo haih jaiv nqoi heh liuz nor zaux nzengc, mv zeiz hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnoi nor yiem wuov gitv lungh ndiev naaic hnangv nor, mv baac mbuo buatc oc, mv nzunc naaiv ndaangc ninh mbuo nyanc nyei ziangh hoc oc, ninh mbuo yietc zungv zueiz jienv wuov, mv baac mv maaih haaix dauh oix tengx ganh dauh nzaaux oc. Naaic hnangv nor nyei. Liuz mbuo buatc taux yiem wuov gitv lungh ndiev naaic hnangv nor, Zorqv haaix dauh mienh taux mbuo nyei biauv oc, mbuo zipv ninh mbuo bieqc daaih mv baac mbuo mv maaih mienh tengx ninh mbuo nzaaux zaux nor oc, ninh mbuo zungv funx gorngv meih mv zipv kaeqv longx nyei mienh. Weic naaiv se gorngv mbuo doqc Ging-Sou yiem Saa^mu^en Sou, mbuo doqc taux Lugaa Sou, mbuo doqc taux Da'yietv Ti^mo^tai Sou, ninh gorngv taux gorngv oix zuqc zipv kaeqv, haih zipv kaeqv nyei mienh nor oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, oix zuqc hnangv nor tengx nzaaux zaux. Zoux yiem wuov ginv lungh ndiev naaic zoux auv nyei mienh oc, camv mienh ninh mbuo tengx ninh mbuo nqox nzaaux oc. Ninh mbuo zoux fu'jueiv mienh, camv mienh ninh mbuo tengx domh mienh nzaaux. Mv baac camv mienh naaic ga'mienh nzaaux ga'mienh nyei zaux oc, ndaangc ninh mbuo nyanc hnaangx nyei ziangh hoc naaic hnangv nor. Liuz naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei. Liuz Yesu ninh nzaaux oc, ninh tengx Simon Bide oc, liuz ninh nzaaux jienv mingh. Liuz nzaaux taux Simon Bide wuov, ninh gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Meih oix zuqc nzaaux nyei zaux. Ziouv, meih mv haih nzaaux nyei zaux lorqc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Simon Bide ninh zieqv duqv gorngv naaiv horpc zuqc bou zoux nyei gong, mv zeiz Ziouv zoux nyei gong oc. Mv baac ih zanc Yesu naaic ninh zoux da'gangx mi'aqv. Ninh zoux Ziouv oc, mv baac ninh daaih zoux bou nyei gong naaic, Ziouv aah! Meih mv haih tengx yie nzaaux. Meih mv horpc zuqc tengx yie nzaaux nyei. Ninh eix leiz ninh hnangv nor gorngv oc. Yesu dau ninh gorngv, Ih zanc yie hnangv haaix nor zoux oc, naaic meih mengh baeqc nyei fai oc? Naaic meih mv mengh baeqc se gorngv yie mv tengx meih nzaaux nor oc, meih mv maaih buonc oc, mv maaih buonc yiem yie. Hnangv nor ninh aengx gauh faix aengx mingh gauh go deix hnangv naaiv nor, ziangh sin nzaaux duqv mi'aqv oc. Yesu gorngv, Meih mv zuqc hnangv nor lorqc. Se gorngv meih yangh jauv nor, meih sin duqv nzaaux liuz oc, meih bieqc taux biauv naaic, meih nzaaux zaux duqv mi'aqv. Maaih nie-mbung guoqv zuqc meih zaux naaic, meih nzaaux duqv mi'aqv. Naaiv se gorngv meih sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, meih zoux zuiz oc, meih mv zuqc gorngv siang-sienx nzunc Tin-Hungh aqv oc. Meih nyiemc meih zuiz, goiv hnyouv guangc meih zoux nyei dorngc nyei jauv, liuz meih bun Tin-Hungh fioux meih benx cing-nzengc daaih. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc gorngv duqv mengh nyei bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv, Ziouv aah! Wuov nzunc naaiv meih ziangh sin nzaaux. Ninh gorngv, Mv zuqc hnangv nor lorqc. Yesu gorngv, Haaix dauh mv nzaaux liuz sin nyei mienh oc, ziangh sin naaic cing-nzengc mi'aqv. Mv baac se gorngv maaih nie-mbung guoqv zuqc zaux nor, meih zuqc nzaaux zaux, meih bieqc gaengh naaic hnangv nor. Yesu hiuv duqv gorngv haaix dauh naaic benx ninh nyei naamh nyouz. Yesu gorngv leiz nor, maaih dauh mienh oix maaic ninh oc. Ninh mbuo doqc jienv mingh mbuo buatc hnangv nor. Ih hnoi mbuo doqc nyei Ging-Sou naaic hnangv nor oc. Jiez gorn ninh nyei context naaic hnangv nor. Liuz Yo^han Sou 13 zaang 12 yiemc mingh taux 15 yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Yesu nzaaux liuz sai-gorx mbuo nyei zaux, ninh aengx zorqv ninh nyei lui zuqv jienv mingh oc, mingh bueix fai mingh zueiz jienv ninh nyei dorngx. Ninh naaic ninh sai-gorx mbuo, Yesu naaic nyei waac dongh naaiv ih hnoi mbuo hoqc naaic, ninh naaic hnangv nor, Yie hnangv naaiv nor zoux bun meih mbuo. Ninh hnangv nor tengx ninh mbuo nzaaux liuz zaux oc. Yie hnangv naaiv nor zoux bun meih mbuo liuz, bun fangx gorngv taux liuz, meih mbuo mengh baeqc nyei fai? Yesu naaic nyei waac dongh naaiv oc, meih mbuo mengh baeqc nyei fai? Meih mbuo heuc yie zoux sai-diex. Naaiv se gorngv mbuo doqc Janx-Meigaa waac nor, naaiv mv zeiz sai-diex oc. Mbuo doqc Janx-Meigaa waac naaiv benx fin-saeng, teacher. Mbuo heuc yie zoux teacher oc, yaac heuc yie zoux Ziouv, heuc yie zoux Lord, heuc yie zoux teacher. Weic naaiv camv yaac mbuo buatc taux mbuo mienh Ging-Sou, mbuo buatc taux ninh mbuo faan hnangv nor, mv baac Ging-Sou naaic horpc zuqc faan naaic benx njaaux nyei mienh, fin-saeng wuov joux waac oc. Meih mbuo gorngv duqv horpc nyei weic zuqc yie za'gengh zeiz. Weic naaiv yie gorngv mbuox mbuo, mv norm hoc-dauh naaiv bun taux Tin-Hungh ganh dauh hnangv oc. Mbuo baamh mienh mbuo mv haih nzaeng taux. Mbuo mv haih nzaeng taux gorngv meih zoux fin oc fai meih zoux saeng nyei mienh. Tin-Hungh ganh oc, ninh gorngv taux naaiv Tin-Hungh zoux oc, fin nyei guaix lungh oc. Ninh njaaux nyei mienh hnangv nor, ninh gorngv, meih heuc yie zoux fin-saeng oc, meih heuc yie zoux Ziouv, meih mbuo gorngv naaic zuqc nyei, weic zuqc ninh daaih zeiz nyei oc. Hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, mbuo naaic benx bou hnangv, benx douc Tin-Hungh waac mienh hnangv. Yie zoux meih mbuo nyei Ziouv yaac zoux meih mbuo nyei fin-saeng oc, tengx meih mbuo nzaaux liuz zaux. Ninh gorngv, yie hnangv nor zoux liuz, hnangv naaic meih mbuo oix zuqc laanh tengx laanh nzaaux zaux. Yie zoux nyungc zeiv bun meih mbuo zuotc. Yie hnangv haaix nor tengx meih mbuo zoux liuz, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Ninh gorngv, yie hnangv naaiv nor zoux liuz, meih mbuo mengh baeqc nyei fai? Yesu naaic nyei waac hnangv nor oc. Naaiv mbuo tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih ndorm oc, bun mbuo mengh baeqc dongh ninh zoux nyei nyungc zeiv bun mbuo mangc taux. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, meih zoux zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Meih nyiemc ganh zoux faix, meih doz benx dauh baamh mienh. Zaangc Diex, mv daan hnangv, meih nyiemc ganh zoux faix, meih tengx meih sai-gorx mbuo nzaaux zaux. Yie mbuo hnamv zaaic, Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex dauh mienh yie mbuo zueiz jienv naaiv, maaih ziex nyungc yie mbuo zuiz-mienh. Ziouv zeix daaih, diemv-diemv qiex yie mbuo maaih tauv se weic Ziouv nyei en bun daaih hnangv. Yie mbuo haih yiem naaiv, haih souv jienv naaiv weic Ziouv bun yie mbuo maaih qangx maaih qiex hnangv, Zaangc Diex. Yietc diemv qiex Ziouv mv bun yie mbuo, yie mbuo zungv haih ziangh. Mv baac maaih ziex nyungc, Zaangc Diex, yie mbuo mv haih nyiemc. Maaih ziex nyungc gorngv benx aiv haic yie mbuo mv haih zoux. Yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih haaix nyungc aiv bun yie mbuo mv haih zoux? Maiv maaih yietc nyungc. Zeix nyungc-nyungc daaih nyei Ziouv zungv haih tengx mienh nzaaux zaux, zoux aiv jiex nyei bou nyei gong. Yie mbuo mouz laanh mienh horpc zuqc nyiemc ganh zoux faix, fu-sux Ziouv, fu-sux mienh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng. Ziouv aac, meih zoux yie mbuo fin-saeng njaaux yie mbuo. Zaangc Diex, bun yie gorngv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien meih waac, bun muangx nyei mienh zueiz jienv naaiv, Zaangc Diex. Yie haih haaz nyim, yie haih zuangx nyim, mv baac Zaangc Diex, tov Ziouv koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh hnangv nie nor, benx longx nyei nie, haih zipv duqv Ziouv nyei waac benx nyim njiec daaih zuangx jienv yiem ninh mbuo nyei maengc, haih cuotv daaih haih hlo daaih bun ninh mbuo haih longc yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv yie gorngv nor, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, hnangv yie gorngv nor, mbuo zoux nzaaux zaux nyei mienh naaic, funx aiv jiex nyei gong oc. Mv baac yiem mbuo deic-bung oc, mbuo funx haaix nyungc dongh aiv jiex nyei gong dongh mbuo zoux oc. Mbuo maaih deix oc, yie mv hiuv duqv gorngv mbuo funx haaix nyungc gong mbuo zoux naaic benx aiv, haaix nyungc gong mbuo mv haih zoux. Yie jangx zuqc oc, yiem mbuo California mbuo naaiv Janx saengv oc, ninh mbuo gorngv mv lauh ninh mbuo oix bun mbuo nyei saengv zoux gong naaic zoqc zoqc 1 mong duqv 15 ndorn nyaanh oc. Ninh gorngv zoux ndongc haaix aiv nyei gong duqv ndongc naaiv jaaix nyei nyaanh. Mv baac mbuo maaih ziex dauh yiem mbuo maengc mbuo gorngv nyungc baav gong naaic mbuo aiv gorngv mbuo mv haih zoux fai oc. Yie naaic gaax mbuo, maaih haaix nyungc gong aiv gorngv bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih zoux? Yiem I^saa^laa^en Deic-Bung nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo zipv kaeqv mienh oc, dongh aiv jiex dauh bou naaic ninh mbuo zuqc zoux naaic nzaaux zaux oc. Nzaaux zaux naaic gengh benx aiv jiex nyei bou weic zuqc la'hopv nyei dorngx. Ih zanc nor mbuo nyei zaux nzengc nyei mv baac mbuo gorngv mbuo heuc mbuo nyei auv tengx mbuo nzaaux nor mangc gaax oc. Hnangv naaiv zoux, heuc mbuo nyei fu'jueiv tengx mbuo nzaaux, heuc ga'hlen mienh nor oc. Sortv ih zanc yie bou bunh wuom an jienv naaiv, heuc mbuo laanh tengx laanh nzaaux zaux nor mbuo mangc gaax hnangv nor. Maaih ziex dauh zungv ga'nziev bun mienh nzaaux mbuo zaux fai oc, gorngv aqc bun mbuo mienh mv nzaaux. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo caaiv oc, ninh mbuo daqc jienv hei mba'ndaeqv, daqc jienv hei oc, caaiv nie guoqv jienv ziex nyungc. Liuz bieqc mingh oc, oix zuqc tengx nzaaux zaux, weic ninh mbuo daqc nyei hei. Yangh jauv mbung maaih ziex nyungc oc, la'hopv. Mv baac Yesu oc, ninh hnangv nor zoux. Ninh hnangv nor zoux oc, zoux liuz weic zuqc haaix nyungc oc, maaih mienh camv gorngv bueix jienv nyanc hnaangx, ninh mbuo zungv mv oix zoux oc. Mbuo mienh naaiv se mbuo nyanc hnaangx mbuo zueiz jienv oc. Mv baac ninh mbuo fingx ninh mbuo nyanc hnaangx naaic ninh mbuo bueic jienv. Liuz nor ninh mbuo zaux naaic yiem jienv mienh nza'hmien oc. Hnangv naaic ninh mbuo nor yietc jieqv buoz zorqv ga'naaiv daaih nyanc oc. Mienh nyei zaux yiem jienv mbuo nza'hmien naaic nyanc mv kuv oc, nyanc mv jiex, nyanc mv haih, nyanc mv haih njiec oc. Mv baac maiv haaix dauh oix nyiemc ganh zoux faix daaih mingh tengx ganh dauh nzaaux zaux oc. Mv baac Yesu hnangv nor zoux. Yesu zoux nyei nyungc zeiv naaic mv zeiz gorngv heuc mbuo ih zanc aengx tengx mienh zorqv zaux daaih nzaaux oc. Mv baac ninh zoux nyei nyungc zeiv naaic njaaux taux mbuo gorngv mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix nyei fu-sux Tin-Hungh, oix zuqc buangv hnyouv buangv eix nyei fu-sux mienh. Fu-sux joux waac naaiv serve oc. Naaiv hnangv oix zuqc gamh nziex jienv fu-sux Tin-Hungh, oix zuqc gamh nziex jienv fu-sux mienh, oix zuqc oc nyiemc ganh zoux faix nyei fu-sux Tin-Hungh, nyiemc ganh zoux faix nyei fu-sux mienh. Yesu gorngv, Yie hnangv naaiv nor zoux bun meih mbuo, meih mbuo mengh baeqc nyei fai? Maaih camv nyei oc, ih gitv lungh ndiev Yesu hnangv nor zoux oc, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo oc, mv baac mbuo zungv mv mengh baeqc Yesu zoux nyei. Yesu zungv hnangv nor nzaaux ninh sai-gorx mbuo zaux, zungv mv mengh baeqc oc. Mbuo maaih ziex dauh sienx Tin-Hungh mienh, maaih ziex nyungc gong mbuo mv haih zoux mv duqv oc. Naaiv yie buatc taux maaih ziex nyungc nyei, camv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zoux ziex nyungc gong dongh hnangv baamh gen funx maaih mengh hoc nyei gong. Mv baac zien-zien nyungc-nyungc mbuo gong mbuo zoux naaic, Tin-Hungh nyei gong oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zoux naaic, mv gunv mbuo nyanc fai mbuo hopv oc, nyungc-nyungc zoux weic Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Ging-Sou ninh gorngv mv gunv meih zoux haaix nyungc gong aqv baac, meih zoux naaic weic oc, mv zeiz gorngv weic ba'ziouv mangc jienv meih. A'jang mbuo haiz daux gaux oc, fongc horc oc, maaih qaqv zoux gong weic zuqc Tin-Hungh bun daaih, maaih gong zoux mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mv daan oc, mbuo zoux nyei gong naaic, mv gunv mbuo zoux nyei haaix nyungc gong baac benx Tin-Hungh nyei gong weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo zoux weic Tin-Hungh. Zeiz lorqc, maaih deix zoux yiem dieh norm dorngx, mv baac weic norm dorngx Tin-Hungh liuc leiz bun mbuo maaih zinh maaih nyaanh nzie mbuo nyei maengc yiem dongh mbuo zoux nyei gong nyei dorngx. Weic naaiv yie gorngv taux buo nyungc ih hnoi oc. Gorngv taux naaiv da'yietv nyungc oc, yie gorngv taux a'hneiv nyei fu-sux Ziouv. Mbuo nyei maengc naaic zuqc hnangv nor nyei, a'hneiv fu-sux Ziouv, a'hneiv nyei fu-sux mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh hnangv nor zoux weic njaaux taux mbuo oc. Fiev Singx Nzung Sou nyei mienh ninh gorngv, oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv, oix zuqc baaux jienv nzung daaih yiem ninh nyei nza'hmien. Singx Nzung Sou 100 zaang da'2 yiemc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, camv nyei, mbuo daaih zoux benx leiz nor, mbuo gorngv naaiv benx leiz-baaix. Mbuo mv oix mingh lorqc, mv baac benx leiz oc. Hnangv nor deix baav yietc hlaax nyieqc mbuo mingh nzunc nor benx leiz gaux mi'aqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, se gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh mienh ei Ging-Sou naaic, mbuo mv zeiz zoux benx leiz oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo zuqc a'hneiv gorx fu-sux Tin-Hungh, a'hneiv gorx fu-sux mienh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo oix zuqc a'hneiv jienv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo zungv mangc duqv taux ih hnoi daaih buoqc zaangc, mangc duqv daaih yiem biauv mbuo yaac baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yiem biauv mbuo yaac doqc Ging-Sou oc. Mv baac ih hnoi mbuo duqv gapv zunv daaih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo gapv zunv daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh, juangc jienv muangx Tin-Hungh kuv fienx. Mbuo zungv mangc duqv nyei a'hneiv gorx fu-sux Tin-Hungh, baaux jienv nzung daaih yiem ninh nza'hmien. Naaiv naaic hnangv nor, Baulo yiem wuov siang-ngaengc waac ninh gorngv nyungc-nyungc mbuo zoux nyei oix zuqc zoux weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Ninh gorngv liemh nyanc liemh hopv oc. Yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to Sou da'10 zaang 31 yiemc ninh gorngv, mv gunv mbuo nyanc fai mbuo hopv, nyungc-nyungc mbuo zoux weic bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc. Naaiv naaiv jienv gorngv yiem mbuo nyei maengc nyei, mbuo gengh a'hneiv gorngv fu-sux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mv maaih nyungc mbuo zoux daaih benx hnangv Janx nyei waac gorngv obligation oc. Mbuo mv zeiz zoux weic zuqc mbuo oix zoux mv zoux mv duqv nyei aac. Mbuo mv zoux mv duqv mv zeiz oc. Mbuo a'hneiv gorngv zoux weic zuqc mbuo fu-sux Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor. O, mienh bieqc biauv oc, mv nzaaux mienh zaux nor mv duqv oix zuqc zaux, mv zeiz lorqc. Mbuo a'hneiv gorngv benx zipv kaeqv mienh, mienh bieqc biauv mbuo nzaaux aqv. Naaiv mbuo hnamv taux, zorngv mbuo doqc taux Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang, Yesu doz benx dauh baamh mienh, ninh nyiemc ninh ganh zoux faix oc, njiec daaih benx dauh baamh mienh weic njoux mbuo. Yesu zoux ninh mbuo Ziouv, zeix ninh mbuo daaih, ninh mbuo jangx jienv mv deix sai-gorx naaiv, ninh mbuo buatc ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Ninh mbuo buatc Yesu mienh m'zing maengh mienh oc duqv zorc longx. Ninh mbuo buatc baengc mbai mienh duqv zorc longx. Ninh mbuo buatc mienh mv maaih hnaangx nyanc oc, liemh ngorc hnaangx ziouc buatc Yesu zoux mbuoqc horngh sic bun mienh duqv hnaangx nyanc. Ninh mbuo buatc oc, Yesu yangh wuom. Ninh mbuo buatc Yesu heuc nziaaux, heuc domh wuom-laangc dingh. Ninh mbuo buatc ziex nyungc, mv deix 3 hnyangx nyei ziangh hoc naaiv ninh mbuo buatc ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic oc. Mv baac mbuo buatc lorqc, ninh mbuo yangh jienv jauv mingh, ninh gorngv, O, yie taux tin-dorngh nor, yie oix zueiz haaix bung oc, bun yie zueiz mbiaauc maengx fai zueiz zaaix maengx. Ninh mbuo corc oix hnamv taux mengh dauh nyei jauv oc. Yesu gorngv, Meih oix zoux, oix mingh ndaangc, oix zuqc yiem nqa'haav, oix zuqc zoux fu-sux nyei mienh. Mbuo camv gorqv mbuo buatc taux yietc nyungc naaiv pride oc, mienv zuqc ndortv njiec oc. Weic zuqc mienv gorngv, Yie oix, yie oix, yie oix bun mienh taaih, yie oix bun mienh ceng, yie oix bun mienh buoqc zaangc. Mbuo doqc taux I^saa^yaa Sou 14 zaang mbuo buatc duqv cing nyei oc. Weic naaiv mienv zuqc ndortv njiec daaih. Mv baac mbuo baamh mienh oc, gorngv taux gorngv fu-sux nyiemc ganh zoux faix naaic gengh aqc jiex bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv baac aqc haic bun mbuo. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Yesu sai-gorx mbuo duqv buatc mv deix mbuoqc horngh nyei sic ndongc naaiv oc. Mv baac ninh mbuo corc mv bieqc hnyouv. Meih mv nzaaux nyei zaux, yie mv nzaaux, sueih binc meih zaux zueiz congx yie, sueih binc yie nyei zaux zueiz congx meih, sueih binc meih nyanc mv njiec hnaangx aqv baac. Naaiv mbuo zorngv mbuo doqc taux Ging-Sou mbuo hiuv duqv taux siex maengc zipv nyei eix leiz oc. Yiem wuov cuotv I^yipv Deic-Bung oc, Tin-Hungh siex ninh mbuo dorn-la'gauv oc, ninh mbuo mv zuqc daic. I^yipv Mienh nyei dorn-la'gauv zuqc daic nzengc, saeng-kuv zuqc daic nzengc oc. Mv baac Tin-Hungh nyei mienh weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh, ninh mbuo zorqv nziaamv naaic jienv ninh mbuo gaengh oc. Ninh mbuo dorn-la'gauv mv zuqc daic. Yiem naaic mingh hnyangx-hnyangx oc, Tin-Hungh heuc ninh mbuo jangx taux Tin-Hungh hnangv nor siex ninh mbuo nyei maengc. Mv baac yiem mv nzunc nyanc hnaangx oc, Yesu njaaux taux ninh mbuo oc, nyanc singx hnaangx nyei eix leiz. Yesu gorngv, Zinh ndaangc mbuo yietc hnyangx yietc hnyangx mbuo nyanc hnaangx weic jangx taux Yesu siex maengc zipv. Yiem naaiv mingh mbuo nyanc singx hnaangx weic jangx taux yie zoux nyei gong, yie daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih nyei gong bun mbuo. Naaiv jienv nyei bun mbuo, naaiv ninh hnangv nor dongh mv muonz oc. Mv baac mv maaih haaix dauh oix nyiemc ganh zoux faix tengx ganh dauh mienh nzaaux zaux. Naaiv mbuo buatc taux naaiv, yie buatc mbuo mbuoqc horngh nyei, yie mingh taux mbuo mienh nyei dorngx oc. Zinh ndaangc mbuo mingh mienh nyei biauv fai haaix nor fai oc, mbuo mingh taux nor mbuo buatc m'sieqv dorn haaix dauh suiv nzengc don oc. Suiv don bun mienh zueiz, bun m'jangc dorn zueiz oc. Mv baac m'jangc dorn mienh aah, yie zoqc nyei, yie buatc mienh suiv bun mienh zueiz oc. O, yie mbuo m'jangc dorn daaih zueiz sofa gauh mau deix, mbuo m'sieqv dorn deix baav ngamv jienv fai zueiz don ngaengc duqv nyei. Ging-Sou mv zeiz njaaux taux hnangv nor oc. Zeiz lorqc, mbuo tongx nimc mienh, taaih mienh longx nyei oc. Mv baac mbuo zueiz haaix dauh duqv nyei, mbuo simv duqv nyei nyei. Horpc zuqc deix baav sieqv dorn mienh jaaiv mun, mbuo corc simv bun mbuo zueiz mau nyei dorngx duqv nyei. Yie gorngv naaiv, naaiv mbuo maaih deix m'jangc dorn mienh aqc gorngv bun mbuo oc. Mv baac naaiv Yesu njaaux nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei. Naaiv naaic bun mbuo, Yesu njaaux naaic da'gangx taux dongh mbuo mienh nyei fingx, da'gangx taux baamh gen nyei jauv. Weic zuqc Yesu naaic ninh hnangv nor zoux oc. Sai-gorx mbuo mingh taux wuov maiv haaix dauh oix nzaaux, mv baac Yesu oc, dongh zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh, ninh oix hnangv nor nzaaux. Baulo gorngv mbuox Ko^lo^si jiu-baang mienh, ninh gorngv zoux nouh nyei mienh, ninh gorngv maiv gunv zoux haaix nyungc, oix zuqc buangv hnyouv zoux hnangv zoux weic Tin-Hungh, maiv zeiz zoux weic mienh. Ko^lo^si Sou da'3 zaang 23 ninh gorngv mbuo zoux nouh nyei mienh oc, corc mbuo zuqc zoux nouh mienh, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac mbuo tengx mv deix mienh zoux gong fai oc, mv baac mbuo zuqc zoux weic hnangv zoux weic Tin-Hungh nor. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong oc, nyungc-nyungc gong naaic weic Tin-Hungh. Ninh hnangv nor gorngv taux mbuo, mbuo buangv hnyouv nyei zoux. Fu-sux naaic hnangv nor, Bide ninh kuinx dorh Tin-Hungh nyei jiu-baang, ninh gorngv, Yie kuinx meih mbuo goux longx Tin-Hungh bun meih mbuo goux wuov guanh mienh hnangv goux ba'gi yungh mienh goux ninh mbuo nyei ba'gi yungh nor. Oix zuqc buangv hnyouv goux hnangv Tin-Hungh oix meih mbuo zoux nor, maiv zeiz hnangv zuqc aapv zoux, yaac maiv dungx zoux weic douh duqv nyaanh. Oix zuqc buangv hnyouv zoux. Da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'2 yiemc mingh taux da'3 yiemc. Naaiv lengc jeiv bun taux dorh jiu-baang mienh, bun taux zunh doz nyei mienh. Ninh gorngv, Bide gorngv mbuox zoux zunh doz mienh, dorh jiu-baang mienh oc, ninh gorngv, Yie ganh yaac dorh mienh nyei mienh, yie kuinx meih mbuo oc, mbuo zuqc goux dorh Tin-Hungh nyei mienh, goux ba'gi yungh oc, hnangv Tin-Hungh bun mbuo goux nyei. Oix zuqc buangv hnyouv nyei goux. Oix zuqc buangv hnyouv nyei goux oc. Naaiv naaic gorngv taux oix zuqc buangv hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh, buangv hnyouv fu-sux mienh, buangv hnyouv zoux. Mbuo buatc nyei, zorngv mv buangv hnyouv zoux nyei mienh hnangv haaix nor, ndaamv hnyouv zoux nyei mienh hnangv nor. Gorngv taux naaiv mbuo mangc taux hnangv nor hiuv duqv lorqc. Yie gorngv mbuo, zorngv mv buangv hnyouv zoux hnangv nor, Zinh ndaangc mbuo faix coc fai mbuo maa fai mbuo die heuc mbuo dorh la'fapv guangc nor, njormh mbuo heuc nzunc heuc nzunc mbuo mv zoux oc. Mv baac heuc gorx daaih ninh mbuo gorngv haeqv mbuo oc, mv zoux nor zuqc kouv oc. Mbuo zoux, zoux taux daaih mbuo dorh la'fapv zoi guangc mi'aqv lorqc, mv baac nzuonx daaih mbuo zoi mbuo nyei ga'naaiv qiemx daaih jiex fai oc, mv buangv hnyouv zoux. Mv buangv hnyouv zoux nzaaux yienv nyei mienh oc, ninh mbuo nzaaux daaih zoi blorng naaiv blorng wuov oc, mbuo buatc taux mv buangv hnyouv, ndaamv hnyouv zoux naaic hnangv nor. Zoux nyei lorqc, mv baac mv buangv hnyouv. Ninh gorngv mbuox mbuo, zunh doz mienh oc, oix zuqc buangv hnyouv nyei zoux oc, buangv hnyouv goux Tin-Hungh nyei mienh, hnangv Tin-Hungh bun mbuo zoux nor, mv zeiz gorngv hnangv zuqc aapv nor. Maaih deix mienh ninh mbuo zoux oc, dorh jiu-baang mienh ninh mbuo gorngv, daaih mv maaih dauh zoux aac, mv maaih dauh haih zoux nor, meih zoux hnangv, meih mv buangv hnyouv zoux. Wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo gamh nziex mienh, mangc gaax mv guanh mienh oix yie hnangv nor zoux nor, yie ei ninh mbuo zoux. Ninh mbuo mv zeiz ei Tin-Hungh, ninh mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh. Ninh mbuo ei mienh oc, weic zuqc mv guanh mienh oix yie zoux nor, mangc gaax yie hnangv nor zoux duqv horpc ninh mbuo nyei hnyouv. Zoux doqc nor mv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mv baac ninh mbuo zoux ei mienh nyei hnyouv mi'aqv. Mbuo buatc taux nor, Ging-Sou ninh njaaux taux gorngv oix zuqc buangv hnyouv nyei goux, goux jiu-baang oc. Mbuo buatc goux ba'gi yungh mienh naaic mv bun hieh juv bieqc daaih oc. Ging-Sou gorngv mv bun hieh juv bieqc daaih nyanc wuov ba'gi yungh dorn. Mv daaih naaiv oc, goux nyei mienh oix zuqc hiuv duqv gorngv haaix ndau maaih miev nyiemz nyei dorngx oix zuqc dorh jienv mingh nyanc. Weic naaiv jienv nyei oc, zunh doz mv daan gorngv nzunc nzunc gorngv taux dongh mbuo oix muangx nyei hnamv nyei jauv, mv baac bun mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz, bun mbuo zuqc buatc Tin-Hungh dongh mbuo horpc zuqc buatc nyei, buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, buatc Tin-Hungh nyei hnamv, buatc Tin-Hungh nyei qaqv, buatc Tin-Hungh hatc maaz, buatc Tin-Hungh za'eix bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo daaih hoqc taux Tin-Hungh waac naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh nyei za'eix bun taux nyei maengc naaic hnangv nor, yie zuqc hnangv nor ziangh weic Tin-Hungh, hnangv nor ziangh duqv horpc Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv dungx zoux weic diuh nyungc oc. Naaiv naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv weic diuh nyungc, horpc zuqc zoux zunh doz mienh naaic hnangv nor. Ninh gorngv taux mbuo, mbuo muangx taux hnangv nor. Mienv nyei hungh mbuo buatc oc, mienv nyei hungh dongh ninh sienx, ninh seix Yesu nyei ziangh hoc oc. Mienv nyei hungh gorngv, Se gorngv meih hnangv nor, se gorngv meih hnangv nor, se gorngv meih hnangv nor oc, se gorngv meih gueic njiec baaix yie nor, yie ziouc zorqv lungh ndiev nyei njang bun meih aqv oc. Mienv nyei hungh oc, mv zeiz ninh nyei mv baac ninh laengz. Mienv nyei hungh naaic hnangv nor, mv zeiz ninh nyei, ninh laengz bun. Yesu hnangv nor dau, Yesu gorngv, Oix zuqc baaix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, oix zuqc fu-sux ninh nduqc dauh hnangv. Matv^tai Sou da'feix zaang da'ziepc yiemc oc, oix zuqc fu-sux, oix zuqc fu-sux Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei aqv. Mbuo maaih ziex nyungc zuqc nduov, maaih ziex nyungc daaih yuoqc mbuo oc. Mbuo nyei maengc mbuo ginv fu-sux Tin-Hungh nduqc dauh hnangv fai? Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc oc. Naaiv hnangv nor mbuo buatc taux Yesu zoux nyei gong naaic hnangv nor njaaux taux mbuo nyei aqv. Ninh fu-sux ninh sai-gorx mbuo. Ninh fu-sux oc ninh sai-gorx mbuo. Liuz ninh gorngv, Yie hnangv nor zoux meih mbuo mengh baeqc nyei fai? Maaih camv nyei mbuo mv mengh baeqc, mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo laaic gaax, O, sienx liuz Tin-Hungh daaih Tin-Hungh oix zuqc zoux haaix nyungc bun yie oc? Mv zeiz gorngv yie sienx liuz Tin-Hungh mangc gaax yie hnangv nor fu-sux Tin-Hungh, hnangv nor ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh, hnangv nor ziepc zuoqv zinh ndaangc yiem zuiz Tin-Hungh bungx nqoi yie daaih, zinh ndaangc yiem mienv Tin-Hungh bungx nqoi yie daaih, zinh ndaangc yie zaangc ziex nyungc zienh Tin-Hungh bun yie mangc duqv buatc zaangc zienh wuov dauh Tin-Hungh. Ih zanc yie hnangv nor fu-sux Tin-Hungh. Ninh mbuo mv hnangv nor mangc taux naaic oc. Yie hnangv nor ziangh weic Tin-Hungh. Ninh mbuo mv buangv hnyouv mv a'hneiv nyei fu-sux naaic, jaax-zinh gengh hniev gorx. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv buangv hnyouv fu-sux Tin-Hungh, mv buangv hnyouv zoux weic Tin-Hungh nyei jaax-zinh naaic gengh hniev haic. Nzamc Leiz-Latc Sou 28 zaang 47 taux 48 ninh hnangv nor gorngv oc. Tin-Hungh nyei waac bun taux I^saa^laa^en Mienh ninh hnangv nor gorngv taux, ninh gorngv, Weic zuqc meih mbuo maiv njien-youh a'hneiv fu-sux. Mbuo mv njien-youh jienv, a'hneiv jienv fu-sux Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc hnyouv sie jaang nqaatv, laengz gaengv nyei yiem, jomc taux ndoqv, maiv maaih haaix nyungc corc zuqc fu-sux Ziouv, corc zuqc fu-sux Ziouv paaiv daaih mborqv meih mbuo nyei win-wangv. Ziouv oix hoic meih mbuo kouv. Naaiv zorqv mbuo mangc taux Nzamc Leiz-Latc Sou 28 zaang oc, muangx Tin-Hungh nyei waac duqv fuqv, mv muangx Tin-Hungh waac zuqc kouv oc. Tin-Hungh mbuox taux I^saa^laa^en Mienh, mbuo hnamv taux ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo hnangv nor ginv. Yietc doic mienh jiex liuz hnangv, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo zuqc kouv. Ninh mbuo mingh zaangc zienh, Tin-Hungh bun ganh fingx mienh daaih hoic ninh mbuo, zorqv ninh mbuo mingh zoux nouh, zoux bou kouv. Mbuo buatc taux naaiv I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo zuqc kouv weic ninh mbuo mv buangv hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh. Yo^su^waa zungv gorngv mbuox ninh mbuo mi'aqv, ndaangc naaiv Yo^su^waa gorngv mbuox ninh mbuo, se gorngv mbuo mv buangv hnyouv fu-sux mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo oix nzuonx mingh fu-sux mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv zaangc dauh zienh gunv fu-sux. Mv baac yie caux nyei hmuangv doic yie oix fu-sux Tin-Hungh. Ninh hnangv nor gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh oc. Mbuo buatc cuotv Yo^su^waa Sou, ninh mbuo cuotv, ninh zungv hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo mi'aqv. Mv baac yiem naaiv oc, Mose yaac donv taux ninh mbuo ziex kang ziex nyungc nyei buoz taux ninh mbuo nyei maengc. Se gorngv ninh mbuo mv buangv hnyouv fu-sux nyei mienh naaic hnangv haaix nor, gengh kouv gorngv bun ninh mbuo. Ninh mbuo mingh zaangc zienh mv buangv hnyouv mv njien-youh jienv fu-sux Tin-Hungh, mingh zaangc zienh oc. Ninh mbuo kouv mi'aqv, ninh mbuo sienx zorpc oc, ninh mbuo kouv mi'aqv. Mv baac mbuo muangx taux dauh dauh dorn cuotv seix daaih naaiv lungh ndiev oc, mbuo buatc Aa^ndam caux Haawaa oc, ninh mbuo zoux liuz zuiz. Mv lauh ninh mbuo maaih fu'jueiv daaih oc, ninh mbuo maaih i dauh dorn oc. Mbuo buatc taux mv buangv hnyouv fu-sux nyei mienh naaic yiem mv deix i dauh dorn oc. Maaih dauh dorn oc, mbuo buatc ninh mbuo heuc Kaa^in oc. Maaih dauh dorn ninh mbuo heuc Aa^mben wuov, Cain and Abel, mbuo buatc deix dauh oc. Kaa^in mbuo buatc oc, ninh mv buangv hnyouv fu-sux. Liuz mbuo buatc ninh nyei youz oc, Aa^mben ninh buangv hnyouv fu-sux. Buangv hnyouv fu-sux nyei oc. Maaih deix mienh mbuo laaic gorngv maaih dauh dorh saeng-kuv mingh ziec, maaih dauh dorh wuov lai mingh ziec naaic daaih Tin-Hungh mv zipv weic zuqc ninh dorh lai oc, mv zeiz. Ging-Sou ninh gorngv mv dauh buangv hnyouv dorh longx jiex nyei saeng-kuv mingh. Mv baac wuov dauh oc, mbuo buatc ninh mv buangv hnyouv. Ninh dorh mingh nyei mv baac ninh zoux benx leiz hnangv. Ninh gorngv, Oix mv oix longc baac yie daaih dorh naaiv duqv mi'aqv. Mv zeiz gorngv ninh dorh longx. Ging-Sou ninh mv gorngv dorh longx jiex. Tin-Hungh bun qangx ninh goiv yienc oc. Tin-Hungh gorngv, Meih zuqc seix, meih buatc oc, zuiz mbaapv jienv wuov gaengh ndaangc. Mv baac meih haih hingh jiex zuiz nyei, mv duqv bun zuqc seix oc. Meih zuqc goiv yienc, goiv yienc. Tin-Hungh heuc ninh zoux, mv baac ninh mv zoux. Liuz wuov zanc hnoi ninh mv buangv hnyouv fu-sux oc. Liuz Tin-Hungh zipv ninh nyei youz buangv hnyouv fu-sux nyei, fongc horc nyei. Liuz ninh qiex jiez oc, ninh mv goiv yienc. Mv daan hnangv mbuo buatc taux weic zuqc ninh zoux wuov dorngx, ninh qiex jiez daaih nduov ninh youz mingh daix. Liuz Tin-Hungh corc aengx bun qangx ninh goiv yienc oc. Tin-Hungh gorngv, Meih youz yiem haaix? Tin-Hungh hiuv duqv ninh youz yiem haaix nyei oc. Mv baac Tin-Hungh bun qangx. Nzunc nzunc yiem naaiv Ging-Sou naaiv Tin-Hungh naaic mienh naaic, Tin-Hungh mv zeiz gorngv ninh mv hiuv duqv, ninh hiuv duqv nyei, mv baac ninh bun qangx mbuo gorngv nyiemc oc. M'daaih hnangv mbuo jiex daaih mbuo hoqc taux nor, mv dauh m'zing maengh mienh mv zeiz gorngv ninh, Tin-Hungh mv hiuv duqv ninh mv qiemx zuqc oix mangc buatc oc. Tin-Hungh hiuv duqv ninh oix mangc buatc nyei, mv baac Tin-Hungh oix bun ninh nyiemc. Tin-Hungh naaic gaax ninh, Meih oix yie zoux haaix nyungc bun meih? Ninh gorngv, liuz ninh nyiemc Yesu, ninh gorngv, Ziouv aah! Ninh gorngv, Fin-Saeng aah! Zinh ndaangc ninh gorngv Ndaawitv nyei zeiv-fun oc. Zinh ndaangc ninh heuc Yesu, ninh gorngv, Ndaawitv nyei zeiv-fun aah! Korv-lienh yie maah! Liuz nqa'haav Yesu bun qangx ninh nyiemc Yesu, ninh gorngv, Fin-Saeng aah! Ninh gorngv, Fin-Saeng aah! Yie oix mangc duqv buatc. M'daaih hnangv Tin-Hungh bun qangx Aa^ndam caux Haawaa nyiemc Tin-Hungh oc. Meih mbuo yiem haaix? Mv zeiz gorngv Tin-Hungh hiuv duqv ninh mbuo bingx oc. Mv baac Tin-Hungh oix bun ninh mbuo nyiemc. Mv baac daaux nzuonx ninh mbuo mv nyiemc, ninh mbuo guaix doic. Naaic daaih hnangv naaiv oc, Tin-Hungh bun Kaa^in oc, bun qangx ninh nyiemc, Meih youz yiem haaix? Mbuo buatc taux ninh zoux nyei oc, wuov liuz yiem wuov ninh leih Tin-Hungh oc, leih mienh oc, mbuo buatc taux. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv buangv hnyouv fu-sux nyei naaic hnangv nor. Yiem naaiv oc, hnangv nor mbuo mangc taux. Da'nyeic yie oix bun mbuo mangc taux oc, mv daan gorngv oix zuqc buangv hnyouv fu-sux Tin-Hungh hnangv oc, mv baac oix zuqc gamh nziex jienv. Oix zuqc gamh nziex jienv fu-sux Ziouv, oix zuqc gamh nziex jienv fu-sux mienh. Gamh nziex naaiv joux waac naaiv, mbuo mienh nyei waac naaic mv gaux oc. Yie mv zeiz gorngv taux gamh nziex maiv doic oc. Mv baac gamh nziex taaih. Janx nyei waac hnangv nor, fear naaic, gamh nziex taaih wuov nyungc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo gamh nziex jienv taaih. M'daaih hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, mbuo zoux fu'jueiv mienh oc, mbuo gamh nziex jienv mbuo domh mienh, mbuo taaih jienv mbuo domh mienh, mbuo zoux nyei sic naaic weic mbuo taaih ninh mbuo. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, fiev Singx Nzung Sou mienh gorngv, oix zuqc gamh nziex jienv fu-sux Ziouv, oix zuqc za'gengh taaih ninh. Gamh nziex jienv fu-sux, oix zuqc za'gengh taaih ninh. Singx Nzung Sou da'2 zaang 11 yiemc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo fu-sux Tin-Hungh mienh aah, mbuo zuqc gamh nziex jienv. Maaih eix leiz gorngv gamh nziex jienv fu-sux. Zoux gorngv mbuo buatc oc, maaih mienh zaangc, zinh ndaangc ninh mbuo zaangc zienh oc, zaangc zeix daaih ga'naaiv, zaangc mienv oc, ninh mbuo gamh nziex gorngv mv fungc aqv. Liuz ih zanc ninh mbuo nzuonx daaih zaangc zienh wuov dauh Tin-Hungh, dongh haih mietc ninh mbuo nyei oc, wuov dauh Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh. Ninh mbuo mv gamh nziex jienv taaih Tin-Hungh. Ninh mbuo mv za'gengh taaih ninh, mv za'gengh fu-sux ninh, mv gamh nziex ninh nza'hmien. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, mbuo horpc zuqc norm-norm dorngx nyungc-nyungc mbuo zoux naaic, diemv-diemv qiex mbuo tauv naaic, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, naaiv naaic yie duqv tauv qiex naaiv Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo hnangv nyei. Mbuo zuqc hiuv duqv naaic aqv. Corc Tin-Hungh mv bun diemv qiex mbuo tauv nor, mbuo zungv daic mi'aqv. Tin-Hungh naaic ninh nzie jienv mbuo, ninh nyei en bun taux mbuo naaic, mbuo horpc zuqc zieqv duqv naaic, mv daan gorngv njoux en bun mbuo duqv njoux hnangv oc. Mv baac ninh en bun mbuo taux norm-norm ziangh hoc naaic, dongh bun mbuo haih tauv qiex, haih ziangh, haih yiem naaiv. Sorng mbuo haih zieqv duqv hnangv nor, mbuo yiem ndau nza'hmien mbuo zuqc gamh nziex jienv fu-sux ninh, oix zuqc za'gengh taaih ninh. Singx Nzung Sou oc, zieqv duqv Ziouv nyei qaqv, zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz, gamh nziex taaih ninh. Mv zeiz gamh nziex maiv doic, mv baac gamh nziex weic zuqc taaih ninh, gamh nziex zieqv duqv ninh se dongh haaix dauh, zieqv duqv ninh nyei njang-laangc. Gamh nziex weic zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc fu-sux ninh. Gamh nziex weic zuqc hnangv I^saa^yaa nor gorngv, O Ziouv aac, yie se orqv nyei mienh. Gamh nziex hnangv Yo^han nor, mbaapv njiec ndau hnangv daic nor, weic zuqc haiz taux Yesu nyei qiex. Dongh nyungc gamh nziex oc. Gamh nziex fu-sux Ziouv weic zieqv duqv ninh nyei en-zingh. Gamh nziex ninh weic zuqc ninh zeix mbuo daaih. Gamh nziex ninh weic zuqc ninh nzie jienv mbuo. Gamh nziex ninh weic zuqc ninh bun qangx mbuo ziangh. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv zeiz gorngv gamh nziex haaix nyungc. Yie gorngv mbuox mbuo, sorng mbuo hiuv duqv hnangv nor gamh nziex taaih Tin-Hungh nor, mbuo mv zuqc nzauh taux mbuo zoux nyei sic dorng jiu-baang mienh buatc oc. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaic Tin-Hungh buatc jienv nyei, mbuo gamh nziex dauh Tin-Hungh naaic. Sorng mbuo nyei maengc mbuo haih daaih taux mv kang, haih yangh hnangv nor mingh oc, caux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo naaic duqv bungx nqoi yiem mbuo nyei maengc. Mv daan gorngv duqv bungx nqoi yiem mbuo nyei maengc oc, mv baac weic zuqc mbuo haih hiuv duqv taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh naaic hnangv nor. Liuz nor yiem mbuo nyei hmuangv doic mbuo yaac haih laanh bungx hnyouv laanh, laanh haih taaih laanh, laanh haih fu-sux laanh. Weic zuqc mienh buatc taux naaiv hnangv nor, mbuo buatc hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo, se gorngv mbuo zieqv duqv Ziouv gamh nziex fu-sux nor, hnangv Baulo gorngv nor mbuox Fi^lipv^poi, zoux haaix nyungc maiv dungx ngopv, zoux haaix nyungc maiv dungx daaux nzuih. Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 14 yiemc oc, mbuo gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nyei mienh aah, nyungc-nyungc mbuo zoux naaic, mbuo mv ngopv, mbuo mv daaux nzuih. Naaiv maaih leiz gorngv mbuo zoux bou mienh oc, mbuo zoux weic, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo zoux nyei gong naaic weic Tin-Hungh oc. Mbuo mingh zoux gong mbuo ngopv, ngopv gong-ziouv, ngopv mienh. Liuz mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo zoux naaiv weic Tin-Hungh oc. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo yiem naaic zoux dang zoux njang yiem norm dorngx zoux gong nyei dorngx. Mienh mv buatc Yesu oc, mv baac mbuo zoux Yesu nyei buoz, zoux Yesu nyei zaux yiem mbuo zoux gong nyei dorngx. Nor mbuo hiuv duqv hnangv nor, mbuo gamh nziex Tin-Hungh nor, mv gunv mbuo hnangv nor bietv nyaanh daaih, Tin-Hungh hnangv nor yungz mbuo oc. Mv baac mbuo yiem naaiv zoux naaiv weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Mbuo yiem naaiv zoux naaiv bun mienh zieqv duqv Tin-Hungh. Mienh mv buatc jiex Tin-Hungh mv baac, o, dauh naaiv sienx Tin-Hungh mienh. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor zoux oc, ziepc zuoqv nyei oc, zingx nyei oc, jienh nyei oc. Ninh mbuo hnangv nor mangc taux nyei, ninh gorngv zoux haaix nyungc yaac mv dungx ngopv, yaac mv dungx daaux nzuih. Fi^lipv^poi Sou, hnangv nor mbuo zoux fu'jueiv mienh, zoux hmuangv doic mienh oc, mbuo zoux nyei jauv naaic mv ngopv oc. Mv maaih haaix dauh oix oc, mbuo zoux domh mienh mienh oc, mbuo heuc mbuo fu'jueiv zoux haaix nyungc fai oc, liuz ninh mbuo haih njomc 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 jienv mingh oc, zeiz hnangv. Naaiv nor mbuo haiz gorngv meih gorngv haaix nyungc oc. Nyei siec faix maaih dauh naaic hnangv nor, nzunc baav naaic yie mbuo gorngv mbuox ninh zoux haaix nyungc naaic haiz ninh njomc njomc nyei mingh oc. Ninh gorngv meih gorngv haaix nyungc aqv meih? Liuz wuov nzunc meih mv zoux zungv dorngc yietc nyungc oc, mv baac meih aengx njomc jienv mingh oc, wuov nzunc naaiv gauh fatv mv duqv aqv. Yiem mbuo nyei maengc naaiv Tin-Hungh heuc mbuo zoux oc. Tin-Hungh heuc mbuo ziangh, heuc mbuo zoux mbuo nyei maengc, mbuo mv zoux zungv yietc nyungc aengx gaengh njomc jienv mingh oc, mv buangv hnyouv mv buangv eix zoux. Naaiv jienv nyei mbuox mbuo taux mbuo, mbuo fungx, se gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh naaic, mbuo mv maaih nyungc daaih mbuo ngopv nyei jauv oc, mbuo taaih Tin-Hungh. Naaiv jienv mbuo maengc hnangv nor yaac mbuo mv guaix Tin-Hungh oc, hnangv Aa^ndam caux Haawaa nor, Ziouv aah, yie zoux, meih heuc mv duqv nyanc mv zungh biouv, yie zoux mi'aqv. Mv dauh sieqv dorn naaiv ninh dongh meih zeix daaih bun yie dauh aqv. Sieqv dorn gorngv, O, mienv nduov. Yiem naaic jiez gorn mbuo buatc lorqc, mv maaih haaix dauh ndaam-dorng. Kungx oix guaix mienh hnangv, mv gunv meih zoux dorngc mv baac meih guaix. Da'hnangv mbuo nor lorz mv buatc fu'zeih, Ei, a'hnoi meih niouv cie mv zeiz? Meih nqa'haav niouv mv zeiz? Meih ganh an lorz mv buatc liuz meih oix guaix oc. Meih gorngv, Zeiz lorqc, yie ganh niouv liuz yie la'kuqv bungx cie dang daic, battery daic, maiv zuqc yie ganh ndortv nyaanh aqv. Daaih yie naaic, meih auv mv zuqc qiex jiez meih oc, meih ndaam-dorng liuz, liuz mv zuqc maaih sic oc, weic zuqc meih ei jienv Tin-Hungh waac zoux duqv mi'aqv. Mv baac meih gorngv, Daaih meih mv zeiz. Liuz nor wuov nzunc nor meih guaix yie guaix meih dangh naaiv, mv daan gorngv cie waaic hnangv, aengx maaih domh sic. Ndaam-dorng jauv jienv naaiv, ninh gorngv taux naaic eix leiz hnangv naaic, gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor, zeiz nyei lorqc yie. Naaiv sung gorngv yaac se gorngv mbuo zoux dongh nyungc mienh oc, mbuo nyei maengc sung nyei, mv daan gorngv fu-sux Tin-Hungh, fu-sux mienh, yiem hmuangv doic sung camv oc. Se gorngv mbuo gamh nziex Ziouv oc, nor hungh hec nyei bun mbuo hnangv Baulo gorngv yiem Lomaa Sou 12 zaang 10 yiemc gorngv, laanh oix zuqc jorm hnyouv hnamv laanh hnangv hnamv ganh nyei cien-ceqv muoz-doic nor. Laanh yaac oix zuqc taaih laanh fu-sux mienh gauh longx ganh. Taaih mienh hnangv naaic, fu-sux mienh gauh longx ganh oc. Yaac jiex gorngv mbuox mbuo oc, yiem ninh mbuo fingx hnangv nor, maaih deix mbuo mienh gox baan ninh mv oix. Yie gorngv taux gorngv mbuo hiuv duqv nyei. Nor yiem wuov fingx oc, auv tengx nqox zaux zaux, o, oix gorngv fungc aqv. Mbuo mienh oc, m'jangc dorn oix gorngv, o, zeiz lorqc, auv daaih horpc zuqc tengx nqox zaux. Liuz, o, fu'jueiv tengx domh mienh nzaaux, o, horpc gorx mbuo zuqc tongx ninh diex maac horpc gorx. Hnangv naaiv zoux die mienh zuqc tengx yietc biauv mienh nzaaux nzengc oc. Nzunc baav hnangv naaiv zoux, o, zoux die mienh mv siau haah. Zoux die mienh zuqc tengx naaiv nzaaux. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc, zoux die mienh hnangv nor, zoux nyungc zeiv oc, longc Tin-Hungh nyei leiz dorh hmuangv doic oc, zeiz hnangv. Mbuo doqc E^fe^so Sou wuov ninh hnangv nor gorngv oc, longc Tin-Hungh leiz njaaux mbuo fu'jueiv nor, hnangv nor Tin-Hungh leiz. Yesu gorngv, yie hnangv nor zoux liuz mbuo mengh baeqc nyei, mbuo mengh baeqc nyei oc, hnangv nor mbuo zuotc jienv zoux. Ninh mv zeiz gorngv heuc mbuo gengh dorh mbuo fu'jueiv nzaaux, zeiz lorqc, fu'jueiv faix coc mbuo tengx nzaaux lorqc, mv baac heuc mbuo fu-sux mbuo fu'jueiv nyei. Naaiv hnangv nor, mbuo zoux die mienh oc, mbuo mv zeiz gorngv yie zoux die yie gorngv meih muangx oc. Maaih leiz gorngv yie zoux die yie zoux nyungc zeiv daaih meih mangc jienv zuotc. Yie haiz mienh gorngv daaih kuh jatv gorngv fungc oc, maaih deix mienh ninh mbuo gorngv daaih oc, naaiv hnangv nor nyei. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo ganh mv zoux nyungc zeiv longx. Ninh mbuo gorngv daaih kuh jatv gorngv, ninh mbuo gorngv daaih nor mbuo haiz taux oc, ninh mbuo ganh mv zoux nyungc zeiv longx. Ninh mbuo ganh zoux waaic sic oc. Mv baac taux njaaux ninh mbuo fu'jueiv oc, ninh mbuo mv haih njaaux. Mv baac ninh mbuo mv nyiemc ninh mbuo ganh zoux faix. Gorngv, o, mbuo mv duqv zuotc die zuotc maa nyungc oc. Mbuo zuotc dongh longx nyei sic dongh Ging-Sou njaaux. Zeiz lorqc, Tin-Hungh hnangv nor njaaux, mv baac yie mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Liuz mbuo mv duqv zuotc yie mbuo nyungc zoux, yie mbuo dorngc Tin-Hungh, tov mbuo guangc yie mbuo zuiz, weic zuqc yie mbuo tov Tin-Hungh guangc liuz, tov mbuo fu'jueiv guangc yie mbuo zuiz. Hnangv nor ei jienv Tin-Hungh nyiemc ganh zoux faix oc, mv baac mv zeiz hnangv nor. Naaiv ninh gorngv mbuox mienh gorngv, o, mv gunv ninh mbuo ganh zoux waaic mv baac njaaux fu'jueiv oix longc mengh dauh oc, zuotc yie mbuo nyungc zoux oc. Zinh ndaangc maaih dauh mienh oc, haaix zanc mborqv ninh auv oc. Haaix zanc mborqv ninh auv, mv zieqv duqv Tin-Hungh oc, mv hiuv duqv Tin-Hungh, mborqv ninh auv. Liuz ninh maaih sieqv bungx oc, gorngv, o, meih oix zuqc zuotc yie mbuo nyungc zoux oc, bun ninh laangh duqv daamv oc. Ninh laangh gorngv, yie die oc, yie zinh ndaangc yie haiz mienh gorngv yie die naaic ninh auv mv muangx waac, haaix zanc mborqv ninh auv, bun ninh auv muangx waac. Naaiv yie longc jienv ninh sieqv, ninh gorngv, o, zuotc nyei nyungc zoux oc naaic, corc ninh sieqv mv muangx waac naaic, mborqv ninh sieqv oc. Daaux nzuonx zoux die mienh horpc zuqc nyiemc ganh zoux faix. Mbuox ninh sieqv, mbuox ninh laangh, mv duqv zuotc nyei nyungc zoux. Yie mv haih zoux nqox mienh, mv haih zoux die mienh. Zinh ndaangc yie mv haih dorh nyei auv, mv haih dorh nyei hmuangv doic. Mv baac meih longc jiex nyei sieqv, tov meih haih dorh zoux kuv m'jangc dorn dorh nyei sieqv, njaaux nyei sieqv, bun nyei sieqv haih ginv mbuoqc meih, ginv hnamv meih, mbuox meih zuqc hnamv nyei sieqv, hnangv Tin-Hungh hnamv jiu-baang nor. Mv duqv zuotc yie. Horpc zuqc haih nyiemc ganh zoux faix hnangv nor zoux, mv baac mv oix oc, weic zuqc maaih mienh camv dauh longc mengh dauh gorngv heuc zuotc yie nor. Liuz wuov nzunc ninh laangh mborqv ninh sieqv, ninh sieqv biaux nzuonx hnangv nor zoux aqv. Meih mv duqv mborqv sieqv nyei sieqv. O, wuov zanc wuov yie dorng jaa, meih njaaux yie gorngv heuc yie zuotc meih nyungc nor aqv. Mv baac weic zuqc ninh oc longc mengh dauh mv nyiemc ganh zoux faix. Yie gorngv mbuox mbuo oc, naaiv naaic hnangv nor nyei aqv. Tin-Hungh oc, ninh zoux nyei nyungc zeiv bun mbuo nyiemc ganh zoux faix. Weic haaix nyungc mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, liuz fu-sux mienv oc? Weic bun hnangv yie gorngv mv bun mienh daanh taux sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo zuqc sienx duqv zuqc nyei, mv zeiz sienx dorngc oc. Hnangv jiex gorngv mbuox mbuo dauh mienh nor, corc mbuo zoux dorngc nyei, mbuo zuqc haih zieqv duqv nyiemc, zuqc heuc mienh mv duqv zuotc taux mbuo zoux nyei. Naaiv jienv nyei oc, corc mbuo zoux dorngc nyei, mbuo zuqc guangc dongh mbuo zoux nyei. Taaih gamh nziex tongx nimc Ziouv naaic, fu-sux naaic, oix zuqc hnangv bou fu-sux Ziouv. Yiem wuov ginv lungh ndiev naaic zoux bou mienh fu-sux Ziouv hnangv nor. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou naaic, mbuo zuqc fu-sux Ziouv naaic hnangv nor fu-sux. Mbuo buatc oc, Saa^mu^en oc, ninh gorngv nqa'haav laai joux waac. Mv dauh mienh ninh nzuonx seix oc, Saa^mu^en yietc dauh douc waac mienh. Ninh gorngv nqa'haav laai joux waac mbuox taux I^saa^laa^en, ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc taaih Ziouv, longc nzengc hnyouv ziepc zuoqv nyei fu-sux ninh. Oix zuqc jangx jienv ninh weic meih mbuo zoux hlo haic nyei sic. Da'yietv Saa^mu^en Sou 12 zaang 24 yiemc. Ninh aav lamh daic aqv oc. Liuz ninh gorngv nqa'haav laai waac mbuox I^saa^laa^en Mienh, ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc taaih Ziouv. Meih mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei fu-sux ninh. Mbuo oix zuqc jangx jienv ninh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh. Mbuo zuqc taaih Tin-Hungh, gamh nziex jienv fu-sux, buangv nzengc hnyouv fu-sux. Mbuo zuqc jangx zuqc ninh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Dongh mbuo gaengh sienx Tin-Hungh oc, mbuo zaangc zienh zuqc mienv hoic, mbuo zuqc ziex nyungc hoic. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh ndongc naaiv longx bun mbuo, mbuo hnangv haaix nor ziangh, mbuo buangv hnyouv fu-sux Tin-Hungh nyei fai? Nyiemc ganh zoux faix da'faam nyungc oc, nyiemc ganh zoux faix fu-sux Ziouv nyei mienh hnangv haaix nor oc? Se gorngv Ziouv nzaaux sai-gorx nyei zaux oc, se gorngv Ziouv haih nzaaux sai-gorx nyei zaux. Yo^han Sou 13 zaang 14 yiemc, Yesu gorngv, Yie zoux meih mbuo nyei Ziouv, yaac zoux meih mbuo nyei fin-saeng oc, tengx meih mbuo nzaaux zaux liuz, nzaaux liuz zaux. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc laanh tengx laanh nzaaux zaux. Hnangv nor weic naaiv Yesu daaih gorngv, Yie naaic mv maaih haaix nyungc gorngv nyei auv heuc zoux naaic, o, naaiv m'sieqv dorn nyei gong. Yie maaih dauh doic nor, ninh gorngv mbuox yie, ninh gorngv ninh auv mbuo gorngv mbuox yie mbuo zuqc doz mienh, ninh gorngv, Tov meih caux nyei nqox nziaauc deix, tengx deix ninh oc. Nyei nqox naaic jienh gorx zoux gong, ninh auv yiem biauv, ninh nqox zoux gong nyei mienh oc. Janx Meigaa hnangv nor. Liuz ninh auv naaic zoux gong liuz ninh nzox lui-houx oc. Liuz ninh auv gorngv heuc ninh, Ei, tengx yie bouh deix wuov lui-houx mingh dapv dangh wuov nzox dorngx oc. Ninh gorngv mbuox ninh auv, Naaic m'sieqv dorn gong nor. Zeiz lorqc, yiem ninh mingh zoux gong bietv ziex nyungc daaih tengx ninh auv, bun ninh auv mv zuqc zoux gong yiem biauv dorh gu'nguaaz, maaih buo dauh fu'jueiv oc. Mv baac ninh auv hnangv nor heuc ninh oc, liuz hnangv nor zoux, ninh auv gorngv ninh haiz mun hnyouv haic, mv baac mv hiuv duqv nor njaaux ninh nqox, ninh nqox naaic benx m'sieqv dorn nyei gong. Liuz yie mbuo gorngv mbuox ninh, Mv maaih haaix nyungc gong oc. Se gorngv meih hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, meih hnamv Tin-Hungh, meih hnamv meih auv, mv maaih haaix nyungc gorngv naaic benx m'sieqv dorn nyei gong. Oc, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc korv-lienh ganh nyei auv weic zuqc ninh mbuo mau. Hnangv naaic ninh bouh ga'naaiv hniev oc, meih zoux ziangh hnoi zoux gong bouh dangh duqv nyei lorqc. Naaiv naaic ninh gorngv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv yaac zoux mbuo nyei fin-saeng oc. Zungv tengx ninh nyei bou oc, ninh zoux nyei gong, ninh zoux zeix nyei nyungc daaih dauh Ziouv. Ninh yaac njaaux ninh mbuo wuov dauh oc, mv baac ninh zoux dongh aiv jiex nyei gong. Hnangv nor naaic meih mbuo yaac oix zuqc laanh tengx laanh. Wuov nyungc naaic mbuo horpc zuqc laanh tengx laanh nzaaux zaux. Mv maaih haaix nyungc gong mbuo haih zoux nyei. Naaiv naaic bun taux mbuo zoux weic Tin-Hungh naaic, mv maaih haaix nyungc gong gorngv benx aiv mbuo mv haih zoux oc. Mv maaih haaix nyungc gong gorngv mbuo zoux weic fu-sux doic naaic benx aiv mbuo mv haih zoux. Naaiv hnangv nor nyei. Yie gorngv yie biauv nor mv hiuv duqv haaix nyungc aiv jiex gong, mv baac yie mbuo biauv yie funx gorngv naaiv benx yietc nyungc aiv gong. Sorqv ndau oc. Sorqv ndau naaic mv benx aiv gong oc. Mbuo njien-youh gorngv zinh ndaangc mbuo puotv kouv gorngv, mv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic sorqv hnangv zeiz haac. Zorqv ga'naaiv baqv jienv njongc, nanv jienv mingh sorqv jienv la'fapv mingh oc. Mv baac yie mbuo biauv, yie gorngv mbuox mbuo mi'aqv oc, yie mbuo biauv maaih buo dauh sieqv dorn oc. Yaac maaih nyei auv, maaih i dauh sieqv. Ninh mbuo biei ndaauv gorx oc. Sorqv liuz sorqv liuz naaic, zoqc nyei yie mbuo biauv naaic ninh mbuo yaac gorngv ninh mbuo japv mba'biei oc. Liuz sorqv liuz ga'naaiv naaic, mba'biei naaic gitv buangv nzengc ga'ndiev mi'aqv oc. Gitv buangv nzengc ga'ndiev nor zoux lauh douc nor, meih mv haih sorqv duqv la'fapv faaux aqv. Sorqv naaic nziaaux zungv buatc mv faaux oc, weic zuqc m'deix nyaanh, m'deix biei naaic, mba'biei nzenc buangv nzengc zaqc junh mi'aqv oc, liuz mv haih sorqv ga'naaiv faaux. Naaic yie hnangv nor zoux oc. Wuov zanc yie zorqv ga'naaiv mbienv daaih, baeng daaih, liuz zorqv njiuv daaih japv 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 liuz naaic, nongc buoz yietc diuh yietc diuh baeng mba'biei daaih. Naaiv haaix dauh gorngv naaic mv zeiz nyei mba'biei oc, yie naaic mv ndortv nyei mba'biei naaic mv ndutv oc. Mv maaih dauh sieqv gorngv, nyei auv gorngv naaic mv zeiz ninh nyei oc. Mv baac yie zorqv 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 nzaaux jienv guangc mingh, liuz mingh nzaaux liuz buoz oc. Liuz maaih deix ninh gorngv, Laengz zingh meih zoux nyei oc. Maaih deix ninh mv gorngv baac, se gorngv mbuo funx nor gorngv naaic, mbuo ganh mba'biei mbuo ganh zoux duqv mi'aqv oc. Mv baac yie mv funx hnangv nor, Weic zuqc ninh mbuo faix ninh mbuo mv haih zoux, ninh mbuo fu'jueiv fai oc, fai ninh mbuo zoux diuh nyungc oc. Yie a'hneiv gorngv tengx ninh mbuo baeng deix baeqc-biei oc. Yie a'hneiv gorngv yie baeng jienv ziangh hoc naaic, yie gorngv, Ov, laengz zingh yie maaih auv, mv maaih auv nor mv maaih baeqc-biei baeng naaiv loh. Laengz zingh yie maaih sieqv oc, yie naaiv maaih sieqv, mv maaih sieqv nor mv maaih deix baeqc-biei baeng oc. Maaih deix mienh mv maaih sieqv, ninh mbuo oix longc gauh sieqv wuov, yie baeng jienv yie a'hneiv hnangv nor. Maaih deix laaic duqv gengh hnangv nor oc, mv zuqc nzunc hnangv nor oc. Nor meih hnangv nor, hnangv mbuo zoux auv mienh mbuo nzaaux yie nor, yie laengz zingh yie maaih gu'nguaaz, yie laengz zingh yie maaih auv, maaih nqox, maaih ziex nyungc, maaih ziangh biauv hmuangv doic, zuqc duqv yienv tengx ninh mbuo nzaaux. A'hneiv gorngv ceng Tin-Hungh. Mv zeiz lorqc, maaih deix zungv ngopv jienv zungx piom zungx qau zoux oc. Mv buangv hnyouv zoux. Yie gorngv eix leiz mbuo hiuv duqv nyei hnangv. Hnangv nor, mv zeiz nzunc nzunc nor, mv baac horpc zuqc nzunc nzunc oc. Nor meih baeng deix baeqc-biei hnangv nor, laengz zingh Ziouv bun yie maaih auv, laengz zingh Ziouv bun yie maaih ga'naaiv. Naaiv hnangv nor nyei, liuz mbuo njiec jienv zoux, buangv hnyouv buangv eix nyei fu-sux oc. Mbuo fu-sux mbuo nyei hmuangv doic weic zuqc mbuo fu-sux Tin-Hungh. Yesu gorngv naaic hnangv nor nyei, Yie zoux Ziouv oc. Mbuo gorngv heuc yie zoux mbuo nyei Ziouv, zeiz nyei oc. Yie zoux mbuo nyei fin-saeng, teacher oc, zeiz nyei oc. Mv baac yie zungv hnangv nor tengx mbuo nzaaux zaux, mbuo zuqc zoux maiv hnyouv aiv. Ninh mbuo gorngv, Ov, nzaaux zaux aiv. Ov, yie naaic zorqv yie nzaaux meih zaux nor, jiex daaih mbuo jangx jienv ninh mbuo yangh jienv jauv daaih, ninh gorngv haaix dauh zoux gauh hlo deix, haaix dauh zoux gauh hlo deix hnangv, haaix dauh zoux fin, haaix dauh zoux saeng oc. Daaih hnangv mbuo buatc bieqc biauv nor, mbuo buatc zinh ndaangc mbuo mingh mienh biauv mbuo bieqc nor, haaix dauh oix simv daaih bun dorngx yaauc nyei dorngx mienh zueiz oc. Mv buatc haaix dauh gorngv, Ov, yie zueiz jienv naaiv ga'ndiev ndau duqv lorqc, yie souv jienv naaiv duqv nyei lorqc. Maaih deix mienh gorngv, Ov, naaic ninh mbuo zoux nyiemc ganh zoux faix bun mienh duqv gauh longx oc. Yesu naaiv hnangv nor zoux aqv. Baulo nyei maengc naaic benx nyungc zeiv bun mbuo mangc taux gorngv nyiemc ganh zoux faix nyei gong oc. Mbuo buatc Baulo ninh gorngv, Yie nyiemc ganh zoux faix. Baulo ninh gorngv, Yie nyiemc ganh zoux faix yaac maaih wuom-mueic liouc jienv fu-sux Ziouv, yaac zuqc ziex nyungc kouv weic zuqc Yiutai Mienh daav za'eix hoic yie. Gong-Zoh Sou 20 zaang 19 yiemc. Mbuo buatc oc, Baulo zoux nyei gong oc, ninh ganh zuqc zoux, ninh ganh zuqc lunh, ninh ganh zuqc lunh ndie oc, weic maaic daaih haih duqv zinh nyaanh daaih zoux haengh douh nyei gong. Mingh taux ndau zoux Tin-Hungh nyei gong oc, zuqc mienh mborqv, zuqc mienh hoic, zuqc mienh gorngv doqc mv zeiz nyei jauv, mienh gorngv hoic ziex nyungc, zorqv wuonx loh, zorqv ziex nyungc, zuqc nzangv, zuqc mienh, zuqc ziex nyungc, saauv maiv hingh ninh zuqc zoux nyei oc. Mv baac ninh zunh ndongc naaiv weic bun ninh mbuo oix haiz kuv fienx, weic bun ninh mbuo haih duqv njoux. Ninh hnangv nor nyei, zinh ndaangc naaic ninh benx yietc dauh domh duqv hnangv mbuo funx daaih nor, benx yietc dauh domh duqv kauv hoqc nyei mienh. Mv baac weic Tin-Hungh ninh gorngv nyungc-nyungc dongh ninh maaih nyei, nyungc-nyungc ninh hiuv nyei oc, funx benx ga'naaiv guangc weic hiuv duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic gaux bun mbuo fai oc? Zorqv weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo maaih nyungc-nyungc fai? Zorqv mbuo maaih Tin-Hungh, Tin-Hungh hnangv nor zoux, mbuo laengz zoux nyei fai oc? Yiem biauv zong oc, gorngv taux se gorngv mbuo hoqc duqv yiemc Ging-Sou yiem biauv zong mienh, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo mengh baeqc taux Tin-Hungh zoux nyei nor, mbuo haih fu-sux doic nor gorngv fungc aqv. I hmuangv nor, zorqv mbuo haih hoqc duqv fu-sux doic naaic, mbuo mangc taux hnangv nyei, camv nyei mv zeiz mbuo njaaux mbuo nyei fu'jueiv oc, mv baac ninh mbuo zuotc nyei jauv. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh, mbuo gorngv ninh mbuo zuangv zaangc nor, mv zeiz zuangv zaangc oc, ninh mbuo zuotc zaangc. Ninh mbuo mangc taux duqv mi'aqv. Fu'jueiv naaic ninh mbuo mangc mbuo zoux nyei oc. Mbuo oix njaaux taux mbuo nyei fu'jueiv oc, hnangv haaix nor mbuo zoux i hmuangv zoux nyei sic. Zorngv mbuo mbuox mbuo fu'jueiv oc, mbuox mbuo nyei dorn, mv dungx nqaeqv mbuo nyei muoc oc, mbuox ninh hnangv nor, mv baac meih haaix zanc nqaeqv meih auv oc. Hnangv nor meih zanc meih njaaux zanc mv maaih jaax-zinh mi'aqv oc. Meih gorngv meih duqv haaix nyungc daaih meih zuqc laanh caux laanh juangc jienv nyanc oc. Mv baac meih duqv nyei daaih naaiv meih mv bun haaix dauh meih ganh. Naaic daaih fih hnangv nyei oc, meih njaaux gauh mbui jiex ziex nyungc. Meih zoux nyei sic gauh mbui jiex meih njaaux jauv oc. Yie gorngv eix leiz hnangv nor nyei, nyiemc ganh zoux faix naaic maaih ziex nyungc bun taux mbuo nyei maengc oc. Mv daaih gorngv yiem hmuangv doic yiem hnangv. Hnangv yie gorngv taux mbuo mbuo nor, yiem mbuo deic-bung oc, maaih ziex nyungc dongh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo longc mbuo mienh nyei fingx longc ziex nyungc daaih zoux dorngc oc, dorngc Tin-Hungh, dorngc mbuo nyei hmuangv doic. Weic zuqc mbuo zoux jangc dorn, mbuo gorngv mbuo hnangv naaiv gorngv daaih zeiz mi'aqv, dorngc zuqc baac yie zoux dorngc yie zungv mv tov. Yie zoux jangc dorn yie fai tov nyei auv oc. Tov liuz naaiv daaih duqv daamv loh. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, mv zeiz lorqc. Corc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac oc, nyiemc ganh zoux faix mienh, corc meih zoux dorngc meih gorngv, Ov, yie gengh dorngc meih, yie gorngv dorngc meih, yie zoux dorngc meih. Mv gunv meih zoux dorngc, yie gorngv dorngc meih mv baac meih hnangv naaiv tov liuz ninh mbuo hnyouv mau daaih gorngv, Ov, ninh mbuo taaih meih gauh camv jiex. Weic zuqc meih benx baamh mienh, ninh mbuo zieqv duqv naaic liuz ninh mbuo haih guangc meih nyei zuiz oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux nyiemc ganh zoux faix. Yesu gorngv, Haaix dauh oix zoux hlo jiex, wuov dauh oix zuqc bun ganh zoux faix jiex, yaac zoux zuangx mienh nyei bou. Maako Sou 9 zaang 35 yiemc nor, Haaix dauh oix zoux hlo jiex, wuov dauh oix zuqc zoux faix jiex, zoux zuangx mienh nyei bou. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo, zinh ndaangc mienh gorngv oc, haaix diuh hauv, mbuo buatc hnangv, zinh ndaangc mienh gorngv haaix diuh hauv hlang jiex oc, zeiz hnangv. Nyei maa biauv, mbuo mingh taux ninh mbuo biauv buatc haaix diuh biauv hlang jiex oc, haaix diuh hauv hlang jiex yiem ninh mbuo biauv oc. Buatc diuh biauv hnangv nor, buatc diuh hauv hnangv nor. Corc mbuo mangc longx nor, maaih deix mienh gorngv, Ov, hauv nzueic gorngv nor, daaih nyungc mv mangc oc. Mv baac yie mingh mangc taux yie buatc haaix diuh hauv hlang jiex wuov diuh hauv oc. Buatc diuh hauv nyei dueiv dopv njiec aiv jiex wuov diuh. Zeiz hnangv. Hnangv nor oc. Zinh ndaangc yie mv zoux mbiauh oc, yie caux jienv nyei maa mingh buatc ninh mbuo japv mbiauh oc, yie zueiz jienv mangc ninh mbuo, yie lorz guaa nyanc oc. Ninh mbuo zuangx mbiauh naaiv guaa deix guaa nzauh naaic kuv daic oc, fietv daaih nyanc. Zoux ninh mbuo japv mbiauh yie, yie wuov ndeic nor yie buatc nor, yie buatc oc, mbiauh maux nyei mbiauh naaic mv zeiz gorngv, diuh mbiauh maux naaic buatc hnangv gorngv, buatc hnangv nyei zaqc nyei deix mbiauh naaic mbiauh maux hnangv oc. Buatc yietc dorv dorh dopv njiec daaih aiv gorngv wuov deix mbiauh oc. O, mbiauh jauh oc. Haaix dorv mbiauh oc, gauh jauh jiex nyei mbiauh, dopv gauh aiv jiex. Yie hiuv duqv ih zanc mbuo mv zuangx mbiauh, mbuo yaac mv zuangx hauv oc. Maaih deix yiem mbuo maengc naaic, mbuo mv maaih hauv yiem mbuo biauv, mbuo yaac mv maaih hauv mangc oc, mbuo yaac mv buatc mbiauh. Mv baac mbuo zuangx biouv nyei oc, yiem mbuo biauv naaic. Biouv-ndiangx naaic hnangv nor, yie mbuo biauv maaih diuh biouv oc. Haih hnyangx mv ziangh biouv nor, diuh deix biouv naaic daaih mbang zaqc nyei hlang gorx, buatc cuotv duqv nongx gorx, normh nongx gorx. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei oc, haaix nquaah ndiangx, haaix nquaah ndiangx-biouv, ziangh biouv jauh jiex nyei fai ziangh biouv gitv jiex nyei biouv oc, buatc dopv njiec aiv jiex daaih zungv nuqv jienv ga'ndiev ndau aqv hnangv nor. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei aqv. Naaiv nyiemc ganh zoux faix naaic benx yietc nyungc oc, cih cunx ndorqc. Nyiemc ganh zoux faix naaic benx yietc nyungc cih cunx ndorqc taux yietc laanh mienh nyei maengc. Mbuo muangx longx naaic hnangv nor. Naaic hnangv mbuo buatc oc, mbiauh nyei cih cunx ndorqc naaic, jauh fai mv jauh buatc ninh mbuo dopv njiec aiv oc, mv zeiz hlang gorx diuh. Hauv, mv gunv haaix ndaauv maah, mbuo buatc ninh dueiv ndorqc njiec aiv jiex diuh. Ninh cih cunx ndorqc naaic hnangv nor. Naaic hnangv nor nyei, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Hnangv hauv caux mbiauh nor, oix hlang oc, oix jauh, oix zuqc dopv njiec aiv. Mbuo nyei maengc yaac hnangv nor oc. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Yesu oc, ninh zoux hlo jiex wuov dauh, ndoqv njiec aiv jiex nyei dorngx daaih tengx sai-gorx mbuo nzaaux zaux. Aiv jiex nyei dorngx, bou aiv jiex nyei gong nzaaux zaux. Ih jaax hnoi mbuo zuangx biouv nyei mienh mbuo mangc jienv oc, haaix zanc buatc mbuo biouv gitv jiex wuov zungh biouv oc, ba'jauh biouv gitv gorx zungv haih nauv nyei oc. Corc mbuo zuqc maaih deix mienh yie mingh taux ninh mbuo biauv buatc ninh mbuo zorqv ndiangx caengx jienv ninh mbuo biouv oc, hiuv duqv gorngv naaic gengh haih nauv nyei oc, ba'laqc jauh jiex ndaangc mi'aqv. Mv tengx caengx naaiv zungv haih nauv nyei. Mbuo buatc m'nquaah naaic gengh yaauc jiex oc, biouv camv jiex. Mv baac mbuo zuqc faix fim nyei oc. Naaiv mbuo mienh nyei fingx maaih deix ninh mbuo, Janx nyei waac gorngv false humility oc. Mbuo mienh nyei fingx naaic camv nyei, mbuo zuqc faix fim taux jaav nyei nyiemc ganh zoux faix oc. Mbuo buatc taux zinh ndaangc maaih deix mienh naaic ninh mbuo gorngv daaih gorngv ziqv mienh mv baac gorngv daaih hoic ninh mbuo ganh oc. Ninh nor gorngv hoic ninh mbuo ganh mv baac ziqv mienh gorngv ninh mbuo nyiemc ganh zoux faix. Baulo donv taux Ko^lo^si jiu-baang mienh gorngv maaih deix mienh zoux eix leiz hnangv nyiemc ganh zoux faix, baaix fin-mienh, kungx nzamc ninh mbuo buatc hinc yaangh nyei sic hnangv, yaac ei baamh mienh nyei eix ceng ganh hlo. Maiv dungx bun naaiv nyungc mienh nduov meih mbuo, bun meih mbuo nyei zingh nyeic ndortv. Ko^lo^si Sou 2 zaang 18 yiemc. Ih zanc mbuo buatc oc, naaiv nyungc mienh camv jienv faaux. Maaih camv mbuo buatc jaav nyei oc, mbuo buatc sienx jaav sienx douc ziex nyungc, ninh mbuo gorngv, O, Singx Lingh gorngv naaiv mbuox ninh mbuo. Ninh mbuo haiz Singx Lingh gorngv haaix nyungc mbuox ninh mbuo oc, ninh mbuo haih gorngv ganh nyungc waac. Ninh mbuo haih zoux ziex nyungc mbuoqc horngh sic. Ninh mbuo laaic daaih ninh mbuo zoux nyei lengc oc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, mv bun mbuo haaix dauh tipv bieqc, mv bun haaix dauh zorqv cuotv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo doqc taux loz-ngaengc waac, doqc taux siang-ngaengc waac, Laauc Yaangh Sou mbuo buatc oc, mv maaih haaix dauh tipv bieqc zorqv cuotv. Haaix dauh tipv bieqc zorqv cuotv duqv zuqc Tin-Hungh zorqv ninh mbuo mbuox cuotv ziangh maengc daan. Mv baac ih zanc mbuo buatc maaih ziex nyungc jaav nyei jauv, maaih ziex nyungc ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyiemc ganh zoux faix oc. Ninh mbuo gorngv, O, yie mbuo naaic Tin-Hungh bun yie mbuo hiuv duqv naaiv, hiuv duqv naaiv, hiuv duqv wuov. Haih zoux naaiv zoux wuov mbuo buatc oc. Zoux, Baulo donv taux norm jiu-baang yaac donv taux mbuo fih hnangv nyei. Yesu ganh nyei maengc zoux nyungc zeiv oc. Yie gorngv taux mbuo, mbuo zoux nyungc zeiv gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Naaiv hnangv nor mbuo mouz laanh mienh yiem mbuo maengc mbuo hiuv duqv nyei, maaih ziangh hoc mbuo mv oix oc. Ih nor mbuo oix yangh jauv nqorngv zaqc hlang nyei, oix bouh jienv gauh hlang mienh. Mbuo mv maaih gorngv suiv dorngx lorqc. Hnangv mbuo zueiz jienv nor, mbuo mingh taux ndau mbuo zueiz jienv dorngx longx nyei dorngx oc. Mienh taux daaih ga'hlen bieqc taux daaih mbuo oix suiv bun mienh zueiz fai zoqc nyei oc. O, yie taux ndaangc, yie daaih zueiz ndaangc. Nor mbuo mv zeiz hnangv nor, mbuo buatc oc, Janx nyei fingx mbuo buatc oc, ninh mbuo zueiz jienv don buatc sieqv dorn taux daaih ninh mbuo suiv bieqc oc. Ih jangx zuqc caux nyei die mingh norm ndie-sai biauv oc. Mingh taux norm ndie-sai dorngx hepc gorx mv baac mienh nduov camv, mv hiuv duqv mienh camv mingh oc. Mingh taux daaih haaix dauh zueiz jienv mv oix suiv jiez sin oc, weic zuqc yie taux ndaangc, yie nyei right, yie zueiz jienv naaiv. Maaih deix gux mbiaac jienv biauv taux daaih mv baac mv maaih dorngx mv baac oc, yie souv jiez sin, meix caux jienv nyei maa cuotv ga'nyiec mingh zuov jienv, weic zuqc ninh mbuo zaux longx nyei oc, ninh mbuo mv zuqc zueiz jienv wuov zuov. Liuz bun Janx dorh zaux waaic fai zaux mun deix, jaaiv mun deix zueiz. Mbuo nyiemc deix ganh zoux faix naaic duqv nyei oc. Mbuo hnangv nor zoux naaic, yiem mbuo maengc naaic hnoi-hnoi maaih qangx nyiemc ganh zoux faix. Niouv cie oc. Niouv cie mingh jiex ndau naaic nzunc baav mienh oix jiex oix bieqc hnangv, mv baac gorngv, Meih aeqv, sueih binc aqv, yie mv baac dauh hnangv nor. Mangc jienv jauv horpc zuqc bieqc mv baac mv bieqc, ninh oix zuov oc. Yie zuov jienv lauh gorx ninh daaih hungx jienv zaqc mingh taux naaiv liuz, taux jauv loh bieqc nor bungx jienv oc. Yie gorngv yie sueih binc dangv jienv ninh mv bun ninh bieqc oc. Mv oix nyiemc ganh zoux faix, o, sueih binc ninh bieqc dangh duqv mi'aqv. Nduqc dangv hnangv naaic mv zaih bun yie oc. Camv nyei, mbuo hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc, self, mbuo ganh nyei nza'hmien buonc oc. Naaiv hnangv nor Yesu gorngv oc, ninh gorngv, Yie maiv zeiz daaih weic fu-sux oc. Yie mv zeiz daaih weic mienh fu-sux mienh. Yie daaih weic fu-sux mienh, mv zeiz mienh fu-sux yie oc. Yesu ninh gorngv hnangv naaic, Yesu gorngv, Yie maiv zeiz daaih oix mienh fu-sux yie. Yie daaih fu-sux mienh yaac siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Mv yiemc Ging-Sou aqv, nuqv taux Yesu nyei maengc nzutv zunv gorngv naaic hnangv nor nyei. Matv^tai Sou 20 zaang 28 yiemc naaiv, Yesu gorngv, Yie mv zeiz daaih weic mienh fu-sux, mv baac yie daaih weic fu-sux mienh. Naaiv naaic mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo haih zuotc duqv hnangv nor nor, mbuo maengc naaiv, mbuo nyei cih cunx ndorqc naaic mv zeiz gorngv mienh nzuiz mienh fu-sux yie ndongc haaix camv oc. Naaiv mv zeiz mbuo nyei cih cunx ndorqc. Longx nyei cih cunx ndorqc naaic mangc gaax yie fu-sux mienh ndongc haaix camv, mv zeiz mienh fu-sux yie ndongc haaix camv. Mbuo buatc mbuo baamh mienh, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh nor, mbuo mingh taux ndau mangc gaax mienh ndongc haaix camv bouh ga'naaiv daaih bun yie fai, dorh haaix nyungc ga'naaiv heuc yie nyanc fai, daaih zoux haaix nyungc fai, dorh cingv daaih jaa fai oc. Daaih bun meih zueiz oc. Mienh mangc gaax mienh mbu'ziex dauh mienh fu-sux meih, mbu'ziex dauh mienh simv bun meih. Naaiv benx maaih mengh hoc maaih mengh dauh longx nyei mienh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz gorngv maaih mbu'ziex mienh fu-sux meih, mv baac meih fu-sux mienh mbu'ziex dauh. Yesu gorngv, Yie maiv zeiz daaih oix mienh fu-sux yie, yie daaih fu-sux mienh yaac siev nyei maengc weic mienh. Yesu zorc baengc naaic mbuo buatc oc, maaih deix mienh zungv hiuv duqv tov, bueix jienv ndau jauv Yesu zorc. Maaih deix m'zing maengh mienh oc, mv maaih haaix nyungc oc, Yesu zorc nzengc. Yesu nyei en bun taux naaic mv maaih haaix dauh nyei. Maaih deix mienh maaih baengc 12 hnyangx, maaih nziaamv oc, dingh jienv zorc ninh mbuo baengc. Maaih deix mienh maaih mienv bieqc, Yesu tengx ninh mbuo. Yesu nyei maengc naaic benx fu-sux nyei maengc oc. Ninh hnangv nor zoux, hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei oc, yiem Tin-Hungh nyei jiu-baang oc, yie gorngv taux mbuo muangx longx naaiv oc. Yiem Tin-Hungh nyei jiu-baang, yiem naaiv jiu-baang naaiv sienx Tin-Hungh mienh yiem Tin-Hungh jiu-baang naaic, hnangv jiex nyei mengh hoc, hnangv jiex nyei gong nyei mengh hoc nyei mouz dauh naaic benx bou wuov joux waac, servant, doulos. Baulo gorngv, Yie Tin-Hungh nyei doulos. Yie Baulo Tin-Hungh nyei bou. Mbuo doqc Ging-Sou naaic hnangv nor, mv maaih jiex dorngx gorngv taux gorngv ninh mbuo faan duqv zuqc dorngx, mv maaih dorngx gorngv, Yie Baulo Tin-Hungh nyei fin-saeng. Yie Yo^han oc, Tin-Hungh fin-saeng. Yie oc, Yaakopv oc, Tin-Hungh fin-saeng. Yie Yu^ndaa, Tin-Hungh nyei fin-saeng. Zorc yie Yu^ndaa, Tin-Hungh nyei aiv jiex nyei bou. Yie Baulo, Tin-Hungh nyei bou. Bond servant, Janx-Meigaa waac gorngv oc. Naaiv yiem Tin-Hungh nyei jiu-baang naaic hnangv jiex nyei gong fai mengh hoc naaic benx bou. Kungx Yesu ganh dauh dauh hnangv oc, zoux mbuo nyei fin-saeng. Zorqv mbuo doqc Ging-Sou mienh, mbuo zaah Ging-Sou mienh zeiz nyei oc, mbuo mangc gaax, Yesu gorngv, Meih mbuo heuc yie zoux teacher, mbuo heuc yie zoux Lord. Oc, zeiz hnangv. Mbuo buatc Yesu daic liuz paan-nangh daaih wuov oc, wuov dauh sieqv dorn hnangv zoux heuc Yesu, heuc Yesu zoux fin-saeng oc, Rabbi aah! Mbuo buatc m'zing maengh nyei mienh oc, heuc Yesu zoux Rabbi aah, fin-saeng aah! Mbuo mienh faan daaih hnangv nor, cuotv liuz mbuo yienc daaih faan naaic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, hnangv yie zoux nyei gong nor, benx Tin-Hungh nyei bou, douc Tin-Hungh waac mbuox mbuo hnangv. Mv zeiz haaix nyungc fin oc. Mv zeiz haaix nyungc fin nyei mienh. Mv gunv gorngv mbuo mienh nyei waac mv maaih gaux fai oc, mbuo gorngv naaic Tin-Hungh nyei bou, douc Tin-Hungh nyei kuv fienx bun mbuo hnangv. Naaiv naaic hlang jiex nyei gong hnangv nor. Naaiv naaic hnangv nor nyei, kungx Yesu ganh hnangv oc, zoux mbuo nyei fin-saeng njaaux mbuo. Kungx Tin-Hungh oc, mv gunv yie haih douc Tin-Hungh waac bun mbuo oc, Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux fin-saeng porv mengh ninh waac bun taux mbuo. Naaiv jienv yaac Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Meih mbuo heuc yie zoux fin-saeng, zoux teacher, yaac heuc yie zoux Ziouv. Meih mbuo gorngv se zuqc nyei, yie za'gengh zoux. Zeiz oc, Yesu za'gengh zoux. Yie mv zeiz zoux oc. Yie mv haih siev nyei maengc weic mbuo. Yie mv haih daic weic mbuo. Yie mv maaih haaix nyungc, yie mv dunh yunh. Mbuo mv zuqc mangc yie, mbuo zuqc mangc Yesu zoux mbuo nyungc zeiv. Yie zoux ninh nyei bou, douc ninh nyei waac. Yie oix ziepc zuoqv nyei gan longx Yesu, oix ziepc zuoqv nyei hnamv Tin-Hungh, oix ziepc zuoqv nyei fu-sux ninh. Mv baac mbuo zuqc mangc Yesu zoux mbuo nyei nyungc, oix zuqc mangc Yesu zoux mbuo nyei fin-saeng, njaaux mbuo, dorh mbuo mangc ninh nyei waac. Nyungc hnangv wuov nzunc hnoi yie naaic gaax mbuo, yiem mbuo nyei hnyouv oc, yiem mbuo hnyouv mbuo fu-sux Tin-Hungh hnangv Yesu njaaux nyei fai oc? Mbuo fu-sux, mbuo gamh nziex jienv fu-sux, mbuo buangv hnyouv nyei fu-sux, mbuo nyiemc ganh fu-sux, nyiemc ganh Tin-Hungh fu-sux, nyiemc mbuo ganh zoux faix fu-sux Tin-Hungh, nyiemc mbuo ganh gamh nziex Tin-Hungh fu-sux mienh nyei fai oc? Fatv jiex nyei mienh aah, mbuo mv hnangv doic oc. Mbuo mienh fingx nyei gorngv, mbuo mienh sieqv dorn, yie haiz mienh gorngv sing daaih bun yie nyei normh oc. Ninh gorngv mbuo nyei sieqv duqv longc Janx nor, ninh mbuo Janx a'hneiv gouv. Weic zuqc mbuo sieqv naaic ziangh horngh gorx zouv hnaangx zoux ziex nyungc tengx Janx. Mbuo nyei fu'jueiv longc zuqc Janx nor, mbuo nzauh daic loh. Haaix dauh hnangv nor gorngv haeqv oc, zeiz hnangv. Liemh mbuo nyei zoux die oc, longc mbuo nyei dorn, liemh mbuo heuc zoux die zungv haih heuc. Ninh hnangv nor gorngv oc. Heuc die fai heuc maa zungv haih heuc. Ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo oc. Mv baac yie gorngv eix leiz naaic, se gorngv haih fu-sux Tin-Hungh, haih nyiemc ganh zoux faix Tin-Hungh, mv gunv haaix nyungc fingx, mv gunv haaix nyungc baac, mbuo zieqv duqv nyei. Hnangv yie gorngv nor, mv zuqc gorngv hnangv nor, zuqc hnangv nor. Zinh ndaangc mbuo buatc zoux mbuangz mienh taux daaih zueiz jienv ndau ga'hlen oc, zoux dieh ga'aiv deix fai mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zuqc hnangv nor lorqc. Mv baac mbuo yaac zuqc haih laanh fu-sux laanh, haih laanh taaih laanh. Yiem mbuo jiu-baang oc, yiem Cross Point jiu-baang naaiv, hnangv yie gorngv lorqc, mbuo mouz laanh mienh benx Tin-Hungh nyei bou. Maaih deix mbuo zoux ziex nyungc bou oc, maaih deix mbuo ziux nyei bou, maaih deix mbuo atv nyei bou, Maaih deix mbuo dorh nzung nyei bou, maaih deix zunh Tin-Hungh kuv fienx nyei bou, maaih deix an dieh nyei bou, maaih deix bun zeiv nyei bou, maaih deix zouv hnaangx daaih tengx mienh butv baengc nyei bou, maaih deix mienh butv baengc yiem ndie-sai biauv mbuo mingh mangc zoux Tin-Hungh nyei bou. Mbuo zoux ziex nyungc Tin-Hungh nyei bou oc. Kungx Tin-Hungh nduqc dauh hnangv oc, zoux mbuo nyei Tin-Hungh, zoux mbuo nyei Ziouv, njaaux mbuo zoux fin-saeng, dorh jiu-baang mienh hnangv yie gorngv oc, mbuo mv haih zipv, kungx Tin-Hungh ganh haih zipv hnangv. Weic naaiv yiem mbuo jiu-baang oc, mbuo mv zuqc hnangv naaiv heuc taux naaic oc, mbuo yaac mv heuc jiex naaic hnangv nor oc, weic zuqc mv maaih haaix dauh haih zipv duqv norm hoz dauh, mv norm mengh hoc cuotv liuz Tin-Hungh hnangv. Weic zuqc Tin-Hungh Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh nyei mengh hoc naaic ninh mv bun mienh nzaeng caux ninh. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh ninh mbuo zungv hiuv duqv ninh mbuo mbuox mbuo daaih, fin-saeng aac, fin-saeng aac. Mbuo mv zuqc hnangv nor, yie Tin-Hungh nyei bou hnangv. Gauh gox deix mbuo nor heuc gorx, gauh lunx deix mbuo nor heuc youz, heuc nauz duqv mi'aqv. Ging-Sou ninh hnangv nor njaaux taux zeiz hnangv, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei mienh. Naaiv mv zeiz hnangv nor lorqc. Mbuo mv zeiz hnangv Faa^li^si nyei. Yie mv oix hnangv Faa^li^si nor. Mv deix Faa^li^si mienh mingh zoux cing-jaa yinh oix zuqc zueiz dorngx longx. Yie mingh ziex nzunc cing-jaa yinh mienh zungv hiuv duqv haaix dauh, yie daaih zueiz haaix dauh duqv nyei. Mv zuqc cingv oc. Yie mingh naaic a'hneiv gorngv nyei, mv zeiz cing-jaa. Mv zuqc cingv daaih liuz mingh oc. Yie a'hneiv nyei mingh weic zuqc mangc ninh mbuo hnangv. Mv zeiz mingh taux zuqc zueiz dorngx longx nyei dorngx, haaix dauh zueiz duqv nyei. Weic zuqc yie mingh taux yie tengx ninh mbuo a'hneiv ninh mbuo jaa oc. Naaic hnangv nor nyei. Mv zeiz gorngv, o, yie zoux cingv jaa oc, yie zuqc zueiz jienv naaiv dorngx. Mbuo zuqc mv maaih hnaangx mingh ziex nzunc cing-jaa, yie mbuo nzunc yie zueiz jienv oc, yie mbuo zueiz zuqc mienh mv zeiz cingv jaa nyei dorngx oc. Mv maaih nyanc oc, ga'naaiv nzengc mienh, mienh mv daaih an ga'naaiv. Mv baac mv benx nyungc oc, yie mbuo daaih a'hneiv mienh nyei dorng jaa nyei hnoi. Ging-Sou gorngv a'hneiv siang-laangh siang-mbuangz nyei mienh. Yie gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mbuo dorh jiu-baang mienh naaic hnangv nor, zipv deix nyungc naaic hnangv nor, Tin-Hungh nyei bou. Se gorngv Tin-Hungh gorngv longx haic nyei bou, longx haic nyei bou bieqc daaih caux yie nyanc mv norm domh yinh nyei hnaangx. Maaih hnoi oc, hnangv nor naaic, yie buangv hnyouv buangv eix gorngv fungc aac, duqv benx Tin-Hungh nyei bou, douc Tin-Hungh kuv fienx. Meih mbuo ni oc, mbuo oix hnangv nor, o, yie duqv zoux Tin-Hungh bou nor longx haic lorqc. Hnangv zoux gong nor, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac, mv gunv mbuo puotv ndau oc, mbuo zuqc zoux Tin-Hungh bou, longx jiex bou, fin-mienh nyei tin-dorngh dingh jienv gorngv naaiv Tin-Hungh nyei bou puotv duqv ndau ndongc wuov longx. Mv zeiz hnangv nor, o, yie zoux bou naaic aiv gorx tengx mienh fioux hnangv, wuov deix mienh zoux duqv ndongc wuov longx. Mv zeiz meih puotv ndau gong meih zoux longx gorx, liuz fin-mienh dingh jienv gorngv naaiv Tin-Hungh nyei bou, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Hnangv hauv nor, mbuo zuqc zoux hnangv hauv nor, gong baan mienh mbuo hiuv duqv hauv oc. Mbuo zoux hauv hlang jiex nyei hauv, oix zuqc dopv njiec aiv jiex nyei mienh. Yie mangc taux, mbuo jiu-baang nor maaih ziex nyungc mbuo fu-sux oc, fioux dorngx. Mbuo mangc taux zoux ziex nyungc oc, hnangv yie gorngv nor, fioux dorngx nyei hnoi oc, haaix nyungc domh mienh mv oix zoux, o, nyungc gong naaic la'hopv haic, nyungc gong naaic mbung haic fai? Fai gorngv haaix nyungc aiv jiex domh mienh mv oix zoux, heuc yie zoux maah, weic zuqc yie zoux weic Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo zoux mbiauh nyei mienh oc, mbuo oix jauh nyei mbiauh oix zuqc dopv jiex gauh aiv jiex. Mbuo zoux biouv nyei mienh oc, haaix biouv oix ziangh oc, oix mbuo nyei nquaah oix gitv oc, oix zuqc dopv njiec gauh aiv, nyiemc ganh zoux faix. Naaiv mbuo nyei cih cunx ndorqc oc. Naaiv mv zeiz gorngv Yesu oc, mbuo buatc Yesu mv fiev jiex buonv sou. Yesu mv maaih yietc norm dorngx ninh buoqc zaangc nyei dorngx oc, ninh mv yiem dingc yietc norm dorngx. Yesu mv maaih yietc norm biauv. Lungh ndiev mienh oc, zieqv duqv ninh, taaih ninh, fu-sux ninh, doqc taux ninh nyei waac gauh camv jiex nyungc-nyungc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh gorngv, yie mv zeiz daaih weic zuqc oix mienh fu-sux yie. Zeiz lorqc, ninh zeix mienh daaih, ninh haih mienh bun ninh fu-sux lorqc. Mv baac ninh daaih weic fu-sux mienh. Mbuo nyei maengc nyei hau oc, mbuo maengc nyei cih cunx ndorqc mv zeiz gorngv maaih mienh ndongc haaix camv fu-sux yie nyei, mv baac yie fu-sux mienh ndongc haaix camv yiem nyei maengc. Yesu oc, ninh tengx mienh, ninh sai-gorx mbuo nzaaux zaux. Nzaaux liuz zaux, ninh gorngv, yie hnangv naaiv nor zoux bun meih mbuo, meih mbuo mengh baeqc nyei fai? Yie naaic gaax mbuo, ih hnoi mbuo duqv hoqc liuz aqv. Hnangv nor nyiemc ganh fu-sux Tin-Hungh, hnangv nor haih tengx mienh nzaaux zaux. Hnangv Yesu naaic mbuo nor, meih mbuo mengh baeqc nyei fai? Ninh zoux nyei eix leiz mbuo mengh baeqc nyei fai? O, yie mengh baeqc lorqc. Hnangv nor meih zuotc jienv zoux nyei fai oc? Hnangv yie gorngv nor, mv maaih haaix nyungc gong oc, bun yie zoux nqox nyei gong naaic, sortv nyei auv heuc yie zoux naaic, heuc longx nyei naaic, yie mv haih zoux, mv maaih. Mv baac mbuo heuc longx deix oc, mienh heuc longx nor mbuo gauh maaih hnyouv zoux oc. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo i hmuangv naaiv zorqv mbuo gorngv waac longx nyei oc nor, gauh hec fu-sux doic. Mv dungx gorngv ziqv, mv dungx gorngv daanh, gorngv hnamv oc. Nor hnangv yie gorngv nyei auv naaic, heuc nyei mbuox gorngv, o, heuc nyei mbuox naaic, yie daaih zungv haaix normh haiz nyei oc. Haaix normh, hnangv mbuo buatc juv dorn nor, buatc normh ciaqv daaih haiz daaih. Heuc nyei mbuox, o, Yauh Sing aac, nor, yie gorngv daaih ninh heuc yie zoux haaix nyungc fai? Ninh heuc ninh hei gorngv. Mv baac gorngv deix ga'hlen ziqv deix fai nor, yie youx daaih oc, naaiv yie daaih mv oix zoux oc. Yie gorngv mbuox mbuo ni oc, yiem mbuo nyei laangz naaiv douc hnoi nor, nziaaux buonc ndiangx-normh buangv nzengc oc, liemh mbiungc aengx liemh njiec daaih seix gorngv oc. Oix yie fioux gu'nguaaic wuom-ginv yiem wuov biauv nor, gorngv longx deix, o, yie mangc nyei ga'naaiv wuov, buatc gorngv lauh duih mbiungc loh nor. Ninh gorngv dien ziqv taux naaic nor, yie daaih faaux guaax mi'aqv, heuc nyei mbuox mv baac gorngv, Yo, yie buatc mv buonc mienh nyei biauv aqv, ninh mbuo nyei wuom-ginv zungv maaih ziangh biangh aqv oc. Liuz naaiv gorngv zipv zuqc yie naaiv daaih mv oix zoux. Yie gorngv eix leiz naaiv mbuo laanh gorngv longx deix bun laanh oc, laanh fu-sux laanh hnangv nor. Yesu zoux nyungc zeiv oc, ninh mv zeiz zipv taux ninh sai-gorx mbuo, ninh zoux nyungc zeiv bun ninh sai-gorx mbuo zuotc. Mbuo mengh baeqc nyei fai oc? Naaiv yie njaaux taux yie camv nyei oc. Liuz nor, naaiv yie sienx gorngv mbuo mengh baeqc nyei, mbuo juangc jienv daux gaux. Jiex daaih dangh jienv Ziouv Yesu, dangh jienv ziepc nzaangc jaax mingh, ziex jienv geh gorngv mbuo maanc mienh, Yesu nyei baengc hingh jiex. Maaih maaih hungh hnangv Ziouv Yesu, ninh ganh za'gengh zoux Ziouv, lungh ndiev nyei yietc zungv Iu-Mienh, dongh hnyouv liepc taux jiex daaih. Jiez sin dangh jienv Ziouv Yesu, ginv ninh nyei njang cuotv daaih. Maaih hnoi duqv haiz singx jiex bun Yesu nyei mienh mbungv longx. Oix zuqc dingc hnyouv zuov jienv Ziouv, bungx jienv mingh zipv Yesu, weic duqv yietc liuz nyei ziangh maengc maiv dungx hnamv gauh duqv gaax. Zoux Ziouv Yesu nyei baengc mienh, tov Ziouv Zaangc Diex nyei qaqv, baamh mienh nyei qaqv gauh maaih wuonc, maiv dungx hnamv gauh duqv gaax. Kaux Ziouv ganh laengz jiex nyei waac, sienx fongc Ziouv hingh win-wangv. Oix zuqc longc sienx fim tov ninh, ei Ziouv za'gengh duqv hingh. Zoux Ziouv Yesu nyei baengc maanc, mborqv jaax nyei jauv sekv nzengc. Ih hnoi mbuo mborqv nyei domh jaax, Tin-Hungh tengx mbuo duqv hingh. Haaix dauh haih hingh jiex Saadaan, Ziouv duqv hingh jiex nyei nyih, yaac duqv caux Yesu dongh yiem, yietc liuz duqv caux Ziouv gunv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.